Nazareth Jesu Khrista zan ga diu lu thonkhai thiu milo. Susu luilan mathen majang khaira, karingbo Tingwang khuga, Nazareth Jesu Khrista zan kumjiu khengbo-e. Amen. Aliu Rapiu Tingwang zan thinjiu, Centenary Celebration wang gu chunwibo salam, aliu committee mai mathiu khulamniu wangbammai mathiu nadu pikhai-e. Tuhoira Centenary wang gu chunwibo gu mathiuse, Hallelujah. Iniu chiusai naliu kangmai Maranatha, Jesu kalangjiu wang kine chiu dinlo. Iniu Maranatha sai naliu Hallelujah chiujiu chunwijiu kasiara masaodi masao khang khailo. Chamai paphan di wangtang makhai-e, haise service chang sen rabo-e. Kadin sulo, din matan kasi thiulo. Maranatha! Maranatha! Hallelujah! Hallelujah! Choir mainiu tan kachang-e. Wide aliu kangmai Centenary wang gu chunwibo gu kalen wa dijiu bam mak tadi belura kung changkungbo-e. Kalen pibo se aliu sequence thiujiu kasem kadi maksai haina haina se poina important thiubi-e chiujiu aliu kamlu mak mibo-e. Program ga wangbo saisui khatdi talan ramai bammi jengniu sichiujiu aliu kangmai kalen pibo se saosao dubidi tadkiu mibo-e. Haiga naliu kangmai niu haichiu-e, haichiu-e chiujiu makum bamsui-e chiudi pazai siniu daolang mijiu aliu kangmai kalen zan khaibo, khatdi paliutu mathiu rongga chalun tazan julin khaibo kadiu se aliu secular gu kumniu kam mak mine kadiu se mathiutu sikhai-e. Chiusai khat siniu wilam ngutsai daoraibo khulam counter bamrabo-e, reception chiujiu raokhai bamrabo-e, sigase Centenary leng saokummai chapot mania maksai sinlan phungwangjiu pikhaira pabam simakmai bamsai sigase pikhai bilo, nazan dinkhailo, naram zandi dinkhai bilo, kadibo si mangai makra sikhai-e. Sigasu, hailam phan ngutsai namik palamse, waramai jonbo, aliugu meeting kisaiga bamme, sisidi phuikhai bilo, sigasu kajeng padrabo sidi, winri lamse number 1, 2 padrabo di bamme, halam kantao malena halam, halam chiu bam mine, chiubo si pisikhai-e. Sigasu, pasumboga, ndekumbo wangbammai wangtang lulakbo pagu pagu camp ga, haise haise chariu bi-e, kadiubose aliu khuga dinwang khai janlo, chiusi dinkhai. Chiusai tuhoira, aliu mathiu charuangga, chalun lingkhaibo, khatdi patingkam dinkhaibo, kadiubose aliu dinkhaijiu, committee lamniu, kalen poi poinadi kadinkhai bambose pikhaine. Raijiu, Nagaland lamsu kumbo, khangsia du dinpad rai khaine. Reverend Kamong Renta, Pastor, Town Baptist Church Tening, former Executive Secretary, LBA, pa wangkhai ra kadingkhailo, pachali sai. Reverend Doctor Sahimak, pa haise Executive Secretary Assam, Manipur, Nagaland, Zemai gu, patuse kathot cham dinra khai bamme. Sibo chali ga sai, Doctor Hunibo Newmai, patuse chunwi cham dinra khaijiu bamme, aliu LNBA gu Education Director, padi kadin khai bilo, pachali ga sai, Ariliu Kumari, pa hai aliu Liangmai gu chamipui Angami manao thiujiu, pa PS Power Department gu kamlu retire bamme. Sibo chali ga sai, Guithuan Nongdaimai, Koirengei, haisidi aliu Liangmai gu papao thiujiu Koirengei ga, paliu kangmai katingmai khat thiujiu changam kam bambo jengniu patu sidi juling khaine. Raiboga, Reverend Kamong Renta, pa wangkhai saoya. Thank you khailo. Pachali sai, aliutu kaladinmai Reverend Doctor Sahimak, Pa wangkhai su ya. Pa hai Assam, Manipur, Nagaland Zeme gu Executive Secretary. Pachali ga sai, aliu Liangmai rongga education lam dithubo, doctorate daorai thubo piuna, aliu mathiu patu se thonkiubo, khatdi thonkiu buibo kengjiu bamme, padi haiga wangkhai sai wine Doctor Hunibo Newmai. LNBA gu Education Director. Patu rupi chamnak khaya. Chiusai aliu tanpui Ariliu Kumari Soho, Kohima ga bambo puina, padi khangkhai sawiya. Aliu Liangmai pui, Tamei maipui-e, Santa Church ga bamlujiu, Angami manao thiu tadmide. Pastor maidung khatdi special invitees dung, naliu chariu bidi aliu steward maidung, naliu lun haina haina chiu si lumak bam khaidi sui-e, siniu chalungsajiu hai pari lamkhang ntao khai sai wine katiubose mathiutu pisi khai-e. Thank you-e. Tingwang tu thank you-e. Haikumbo pawan kawibo alengdi committee dungniu pikhai bi. Tingwang niudi pawan kawibo pikhaijiu thonne. Program ra chunwibo cham chiu dinkhai bamme. Ira sum dinne. Chunwibo di, chunsabo di, kasanbo di. Hai sum jao rabo-e. Siniu pawan dai mini kariu maloi sangji rang kame manang khai dulo. Thainai tingmik hai, aliu suang kating maidung, aliu puipiu kathiu maidung, leader thiukhai maidung, LNBA gu leader thiukhai maidung, wangbamniu sai achun wi diang rabo-e. Chabam maruangbo, ainiu ngao pajai thiu maidung ngao makbo tingga achun kasabo, tarai mibo jengga achun kasabo kengjiu bamme. Paliu zan dintao mak bambidi chiujiu, alung kamakbo kengjiu bamme chiubo raijiu dinkhai ra-e. Haijiu aliu Liangmaidung hai, palunlung thiujiu, khat khattu karai gara khat khattu kakung majat makbo-e. Siniu kasabo di kasia dinne chiubo sa. Thank you bidi kahabo jat. Sanglam phan rameng manuk chamai wi, kilung khun wamsai agi si chiubo jatbo-e. Siniu khat khat gu tapi lujiu namdi, namda ram, namdadung, awan jengbaidung agi athaojiu kawi thiu mak lungwang mi-e. Sidi Rapiu Khrista gu lungsa khaibo kuak khaibo cham wangbo tingga, aliudi Jesu Khrista tu lutao kalubo pen ragasu, thainai achiujiu madui bambo-e. Liangmai 2000 gadi aliu changi khai mide, Liangmai Passover di changi lude, thainai pasumbo thiujiu aliu sanwi maidung, jat ruangga sanwi maidung thiu bamme. Siniu agu kasuanbo kasabo ajiuga apao-pe gu bamdi, Tingwang niu atu lungsa khaibo hai maisuang ha-e chiubo makum khai lujiu, Tingwang tu thon kam lakge. Haichiujiu aliu karai gu lunlung kumsai, haichiujiu khat khat ramga wang maduijiu wang bamniu lakbo-e. Di Khrista tu lutao kalubo pen gasu haise wang bambo-e chiubose achun kuibo dinkhai-e. Takum 1958 suang, 56 suang lam bamra aliu simakde. Sibo sai lungkhangbo tinggu racham di kasia din tamai khai ni-e. Aliudung hai dekumjiu lungkhanglo tingga, aliu keng hai, aliu apao-pe keng hai, kalek kawibo chiubo hai, matuam kakaimai tasiu kam kakai kalumna kalek kawibo thiu bamniu-e. Aliu lungkhang lam tingga, LP oja, kalek wi kachang maidung, di kachang maidung, sisai PWD gu muster roll, katam maidungna kalek kawi thiu lunglan-e. Haichiu lungwangbo tingga, aliu namaidung, lungkhangbo tingga aliu gu diet, aliu leng puipiu niu tatek wi wi pi bamniu-e, dekambo, marui bam kamiubo. Kuang gu makuang, makhuang lujiu mangga kalai padbo sai aliu leng wi kachangbo tate thiu bamniu-e. Si kamao khatdi bam kha-e, sidi papan di makeng lane sipiu ra sajiude. Kaba gu kumbo dede gu kum pad tingga sisiniu agu tek wi thiu lung bamniu-e. Sichiujiu lungkhang maidung-e aliu hai. Tuhoi gu stage si lungwang bam hai dejiu kasan wilo chiu dinkhai ni-e. Education gu level ga phuibidi, haibo Tamei area ga thiujira, aliu puipiu ken lamphan hai Aimol school jiu maleng ga bamniu-e. Sibo school lam kumjiu Langmai school wanglan-e, aliu kengga Langmai school kiu wanglan-e. Wibo wan-ga education qualification aliu suang kating maidung gu kawibo chiuse, matric thaluan chakiu mi, thaluan kariu mina ku kachang mathiu bamniu-e. Chiujiu matric result padsai compartmental lan phui khang, third ga phui malan niu loi sa mai second leng tu maning makge. Haichiujiu lungkhangbo gu stage ga tuhoira dekum milo. Hai makum khaibo tingga achun kuibo, achun kasabo kengjiu wagu bamme. Aliu nabo luan sports ga jao nijiu ball masuibo hai dekambo, kabak pom, kabui pom niu agu ball thiu maniu-e. Siniu volley thiu, kaka sai, tournament bamsai ngasi, pawa maduilo kasiamaidungniu kamachup pad aliuniu mathen. Aliu gu former executive secretary pazan tadbo-e sikumbo tournament ga. Haichiujiu aliu lungkhangbo tingga tuhoira medicine gadi masuangna dekumbo aliuniu champiu zan chiu bamniu se, piu dahara chiu bamniu-e, NB chiu bamniu-e, quinine chiu bamniu-e, influenza. Haibo madai ronna sila si chiubi chiu paran pang wi wi lung bamniu-e. Si aliu kenlam gu racham de. Sigasu aliu gu dukan hai dekum, anahmaidung para chiu naliu kengmui kengkhailo aliu pao-pe keng ade chiu lungkhang milo chiu aliuniu sitao kalu kasia din bambo-e. Aliu gu dukan hai Christmas ma wangsai, maky mapao maky mapera mai ngaikhang lamphanniu thiura suara padse aliu gu dukan-e. Christmas ga apuan nai takum khatga aliu kenga kalei sabimdung aliura takum khatga luloi ngui ronna nge na Christmas ta gun chang gun-e. Christmas apuan leng kasan makhai misai chunwijiu moja chang roi khai bidi caroling tad patingga sikhai lujiu makhut dungdung chunwi sa tad bamniu-e. Siga sibo wan-ga aliu khuga Reverend bamniu ma karai maidung chamai samriu atai tu baptize thiujiu saihiu saihiujiu wangbo kating phui bamme. Sikum maidung hai tuhoidi bamsai dechiu wiralo chiubo-e. Chiudi kumchiu lungkhang matingga tuhoira Liangmai Christian Literature Society gu aruang wangbo Nagaland nai Manipur aruang wang gasu, changam kam aruang lubo gasu, Bible di chalui di kampadde tuhoira naliu sai, kam wi makge takhan bambi di bammibo-e. Dara wa habo-e. Kahabo suangra wijiu makdi kabam piuniu wibo-e. Siniu hai kam wi kamkhai bamme Tingwang gu lungsa peng gasu. Haichiujiu Lianglad haidi LNBA gu initiative ga kengjiu-e, LNKR gu initiative keng ga jaojiu, tuhoi Manipur State gara class 12 katang Lianglad hai aliu kati bam mine, exam khaijiu bam mine, haise aliu gu progress Tingwang niu aliutu thoikhai bibo gu pariak chak kasuibo, kawibo literature gadi bamme chiubo dinkhai ni-e. Haichiujiu aliu khuga high school ra keng bamde chiudi tuhoi katangga aliu Liangmai niu ru khuga bambo higher secondary school hai madai ronna khai. Liangmai Higher Secondary School, CMES, Olivia chiugasu, Chinchil hai ronna khai. Chi katang niu aliu leng hai kengkha kawibo khang mine chiubo dintao khai-e. Haichiujiu Liangmai gu festival di 2021 kumna, Chaga Ngee haidi Manipur ga restricted holiday ruangga pijao khai limide. Athiudi mainiu jusi khaibo chiubo se. Karai kara aliutu Kacha Naga chiu ku bamniu-e tuhoira Liangmai chiu masan siakjiu. Nagaland, India government ganiudi, Manipur state government ganiudi, Naga government ganiudi haise LNBA gu padam di jaojiu Christian maidung aliu, LNC, LNBA aliu thiu aruang lujiu changam kam sai wangtang lujiu chunwi-e chiubo dinkhai ni-e. Chiujiu paria thiujiura i mao bamdi sui-e, khoi khoidi palen karen bam jeng gasu. Dara 2012, 1992 ga i di, agu PhD dao mide, 91 ga loi de. Chiudi sibo sai palanbo se khoi katang ga, chamai 22 kiu bam mine. Kati bamdi 17 kiu bamme iniu phiuboga. Doctor chiubo dara habaniu-e si tuhoira doctor iniu daoboga Liangmai masan siakbo. 17 bamme, kati kime 600. PG tu jaojiu bamme. Advocate thiujiu bamdi kengjiu bam mine, tuhoira 14 miu bam mide. Chiujiu aliu khuga Tingwang niu lungsa khaibo hai, changi kadibo sumdi kalu di mibo kum loi mide, aliu changi lu mide. Haikumbo mainiu changi matai kamak makbo changi di aliu chiu changi tao bamme. Haibo centenary kamakbora, Liangmai 2000 kumbo, gasu Passover kumra maizan niu papang changi ju kamakbo-e. Chiudi aliu changi tao lubo se aliu san kawibo-e. Chiudi changi wan-ga aliu hai lamchap keng thiu-e, ladriat keng thiu-e, Passover gadi thiu-e, Liangmai 2000 gadi thiu-e. Piu ma, piu maklo chiubo piura katam mine aliu haitu. Hai Tingwang suang hai chiurabo-e, chiurabo-e chiubora ladriat thiu sui gine kali makhabo keng bamme. Haisi, haibo ngee sai kali lu maksai, aliu san kasap thiura kumme chiu ning-e. Chiujiu tuhoi aliu Christian thiuwang ma pao-pena, karai maidungniu Christian thiuwang hai, conversion ga kapoina kha tingmaidung gu maobibo bam mibo-e. Jesu Khrista tu lutaojiu preaching kam makge, katingdungniu kam maksai, Christian thiusai man bi-e, tathuk thao ta mi-e, chara thiu ta mi-e chiubo gu chami pumleng jeng ronna kamlujiu convert thiu kuwangbo Christian nadungbo-e aliu hai. Haijeng gasu aliu khuga Christian ga ngut makjiu, palung ngut makjiu palen machen ki makeng-e. Haidi aliu kali rabo leng, hai makum lun lan rabo keng bamme chiubo dinkhai ni-e. Chiujiu, tuhoira kasanbo wang mide, kasanniu kanam khai la loi rabo-e. Niu lungpom di niu kilam wangpom bam milo, chiudi makum loilo chiubo. Aliu Liangmai gu matai kasabo mairam jajao mao saisui dinra mibo-e. Chakhuang changi paigap sai, chakha chami, chagan sia karuibo jat le, mahin khoi katanbo jat le aliu hai. Siniu papum kuidi panglu padjiu makge, haise takhe, niu wangbamdung ruangga di makum wi lulo. Program khat paigap sai, chagan sia, paoki sima sima mang, mahin polythene ga juluam idi ngao ngao tuang siam tara kasan khai midi jao-e. Wisi, mai matai kasabo-e, haibo changi saira si kamlan takhe chiubo se dinkhai ni-e. Sigasu, haibo lara i tanjiu dinrabo-e, dinra point sira. Ezekiel tu kadin kumjiu agu, deha, bangrit thiu-e. Aliu Liangmaidung khuga khoitao turuang changi wi bamme, kakhat sai padsai. Positive di ma negative liang-e kasabo. Thai kakhai bamdi kasa maliang niu ngao parabo-e, chalui thiu bidi kawipiu tu ngao palakge. Siga thiu mao mina, si mao mina, si pasui maidung se aliu takhe. Kawibo di, kawibo lamchak diang khe. Sigasu, Liangmai khuga, tanji ni khai nibo hai, kara karoibo lam hai takhe. Naniu din karen bamme, aruan na kumbo-e, silakge, maji makge si din bambo. Haibo piuniu degu kamlo, aliu kakarai khat khat tu kam kabuak keng bamme, even agu school katang naga kabuak wangtang-e. Haise aliu mathak khe, maji kamakbo gu-e. Bible ga rasa kanguibo racham na dinne. Ngao-e siniu, paky phiu thiujiu kara bamme chiubo, rasa ngui le chiubo si makge. Haikumbo tamiubo weng lungbam niubo gu spirit se. Akhuga aliu gu Christian thiulubo sai, haisijiu khat khat tu malum masajiu, maipui maidung naliu dekam, niu malum kam sa maidung ngao sai, niu na pon pangbai. Tingwang tu suang Satan tu ping sa takhe, Satan pachun wichang wi bam rabo-e. Siniu Tingwang tu ping khe. Tingwang namaidung aliu khat khat tu malum sa lungsai Bible niu dinne. Matthew 12 kiu mana, Matthew 5 gu 12 ga. Nang singna tu raka, maksai kameng makhao chiuku tang chami jai ga mathad rabo-e chiu-e chiusai, karabo chiuku makhao sira, mi jai ga tu ngang lan lang mathad rao lakge. Siniu haikum gu nature takhe. Leader maidung thainai singku dung wang phui bamme, i naliutu siniu kasan ram naibo-e. Nagu phumling ga sikumbo bamme chiubo naliuniu masan siak bamse, thainai di sileng prayer kamkhai. Aliu jat ga Satan niu kangam bamme sai prayer kamkhai. Chalad dinmai sai nam hina, iniu 86 kum Liang nam hi research thiu wang ngaibo lamga. Aliu UGC, University Grant Commission ga suilep saibo lam phan research kamkhai jiu. Aliu mythology, folkloristic gu thiujiu iniu Shillong ga research associate thiubo matingga NEHU ga. Tawang-e. Aki mira chiu makbo-e, wai ki masang, mai tam liang madam. Aram mira chiu makbo-e, ki masang, aki mira chiu makbo-e, ki masang tina. Raoke la taban ram thiusa rambo-e. Wai karabo ting kabamse bamme, chakan siarui katam tungsa. Si kamakbo kaki bamram lum makge. Siniu, singkudung di, sikumbo bamme chiu tadle kheng thiukhai milo. Paliu gu tai liu chiu bamse, tasiang phang rabo-e. Siniu naliu malum bamlujiu paliu gu tai chiu bamsai niu tasiang dao rabo-e. Siniu, haibo gu nature, haibo chaken ngi sai, khat khat tu maning maojiu, haibo ramra chiu-e, wira chiu-e. Haibo ladse takhe, palamra i agu research gara, Bible gadi phiuboga, hai phiuboga, ira ngao makge. Haisi, kating kengga, Satan niu maluang ke matingga, khat khat tu kang kapin kawibo racham saniu, kachangbo makge. Mai kangsiana sina si chiu-e chiubo, papao siak siak tudi i interview thiukhai mi-e. Tanpe khatdi interview thiuga, pande lad dinlo. Ira si makge chiu-e. Maidung natu si din tadpad bi dimi, awang bi dimi chiu-e. Puipiu niu din maniu de chiu, dekam dungse karabo si dinbo. Chunji masai. Chunding tingga, tanampui kum pamun padrabo-e chiu buang tadrabo-e chiu-e. Chunding ga saoniu ngao ralo. Electric te harai pao pe kengga. Sao tanampui pamun ngao ralo. Sikumbo wangtang kamakbo reasoning kahabo ladse aliu din takhai. Ji masai point kadai khai ngui si tamo chiu, Satan de chiu bang thiujiu. Paopui point kali bi ngui si tabo Satan lo. Na haikum gu malum hai, asuang kahabo kamengbo malumme ana takhai. Hai kam bam then Liangmai thoidam daolakge chiubo i tan tingkhai ni-e. Sigasu, naliu Tingwang gu kalen thinmaidung, thinmawijiu thinkhailo. Nang wang mibo sai nagu kalen gasu, chakhuan chara kampad diarabo kengjiu Liang gu ngao-e. Haikumbo kamlan takhe, haibo chaken ngi sai, Tingwang gu thoidam kadao majat thiujiu. Singkudung bidi, kalenmaidung bidi, aliu bidi, matan sukhe. Gasu kanamboga, takheng kachiubo association di thiu takhe. Takheng kachiubo church di thiu takhe. Wakhat pagap, changam leng pagap, angkang khengta khengta pachim ning khai sai, mangamme. Kale kawime wajiu ma. Kheng kalup gu kheng wanglan, kheng wanglan siang siang jiu pi karen bambo-e. Hai takhe. Sisuang katao bammai naliuniu kamra ngam bamme. Association nai pageng bamme ne chiu ngao tingga, ai i kha khaine chiu wang kha khailo. Church nai pageng bamme ne chiu kha khailo. Pijiu aliu gu singkudung tu takheng kachiudung thiu takhe. Tingwang kale chiu sa sa makbo-e, aliuniu Tingwang khu khai ma, agu pi param kebo jiu-e. Siniu, aliu public maidung, aliu gu leader dung tu pi takheng kachiu thiu takhe, aliu kangam tien haibo saira aliu pi padlujiu, aliu gu phumling leng di, missionary keng tadkan raleng di, Christian ministry leng, khatdi anam anadi surabo leng, positive thinking gasu aliu chaleng. Changam thiu tadkiu khe, pipadboga malumga di kiu san khang khe, khatdi agu lunlung kasabo ai malum maji kamak hinara. Phut mikhe, sikumbo bamme chiu siaksa tu dinkhai khelo, i si maiky ga, hapta khat meng jang lung khaine. Chiule i di research kamme. I di haibo gu lamga, Shillong ga, Meghalaya ga di tadkhai-e, Nagaland ga di si tadtuibo aliu research kamkhai mi-e. Chiudi haise tuhoida din kam lakde. Chiudi haira maji kamakbo gu, paope keng gu maji kamak malumme khat khat tu chiujiu. Kam tania takhe, khat khat chun kam masa takhe, chiubo dinkhaibo. Thank you e. Tuhoira chamai paphan kum makhang kinde. Wide kaluniu masia diabo, Guithanang Daimai sigasu pachaliga Ariliu Niumai, apui darapui, panai wangkhai raleng kukhai-e raiboga Guithanang Daimai Koirengei. Pawang khai sai wine delam bamlo. Guithuanam Daimai, Koirengei. Pachaliga pui, darapui Ariliu Newmai, first convert, Maisigeng Mupui-e haise. Tuhoi wangginbo piuse, Guithuanam Daimai, Koirengei, ga aliu Liangmai paphom lamga palung thiujiu phungpadjiu bambo piude. Nthainaira kakek, nthainaira haichiu khaijiu, nsoinaira kakeng lam hanglam chapjiu kalen pibo ten thiu sune. Apui darapui Ariliu Newmai. Ariliu Newmai, UBC. Wang makma. Wide, wang maksai, haichiujiu saokhai mine. Tuhoisai aliu Ringming Lui, Centenary Lui suan khuga sungking lune sibo sai, Charao Kenra Old Testament Peter Abonmai, Pastor Juna Baptist Church, New Testament Namsibo Newmai, Pastor United Baptist Church Namdilong. Sibo sai kawicham haise aliugu speaker khugasu phungwang mira chiujiu paliu leng pon pikhaide. Khiu masanliu papui papiu, khiu masanliu gu papui papiu bamsai chalungsajiu announcing booth lam wangjiu khiu masanliu naliutu khonjiu bamme, chalungsajiu wangkhailo. Thainai suan, aliuniu phuicham rabo Bible saira, Genesis chapter 4, verses 1 to 7. Chabang cham padum 4, paren 1 gasu 7 katang, aliu phuicham ra kamkhe. Sichiujiu, Adam niu panao Eve tu nphupji khaide. Siga pa pawan phung mide. Paniu panah npiumai khat mana lujiu dinne. RAPIU niu nkha khaibo gasu Iniu npiumaina khat daolude. Sichiujiu paniu pazan se Cain matha khaide. Pasai, paniu npiumaina khat Abel tu lunglan-e, Abel niu mily khonmai khat thiukhang-e. Khatdi Cain niu chalu ten thiumai khat thiukhang-e. Wathengkha sai, Cain niu palu atin lubo gasu, miusi phungwang RAPIU khuga kadkhai-e. Sigasu Abel niu pagu piangrai thubo mily khat kamshat lujiu, withubo damse kadkhai-e. RAPIU niu Abel tu khatdi pagu kadkhaiboga pachun kimde. Chiudi Cain tu khatdi pagu kadkhaibo situ lukhai makge. Siga Cain palung pumchang pum mide. Chiujiu palung pumboniu paju mangtek mide. Siga RAPIU niu Cain khuga dinne, Nang dekamjiu nalung pumjiulo? Dekamjiu nalung pumbo siniu naju mangtek bamjiulo? Nangniu majibose kamkhai bamsai, nang nui bamrabo-e. Chiudi kasabose nangniu kamkhai mide, nuan haise nagu kamun mungga maju bamme. Haisiniu natu mawang nijiu bamme. Chiudi haise nangniu ngamsiak rabo-e. RAPIU ladkeng kiuga chiutao lumai mathiu riga, RAPIU Tingwang niu thoidam kadi pikhai thiu milo. Aliuniu phuirabo scripture niu saira New Testament gasuniu 1 Corinthians 15 gu 45 gasuniu 49 tang phuicham khe. Palamra masanbo ariakga haichiu din-e. Karaibo mai Adam situ karingbo pumleng damkhai-e. Chiudi kanambo Adam situ karingbo hiupuina thiujiu damkhai-e. Hiupuina lulungsi wangraibo makge. Chiudi chamai pumga, pumgu lulung wangraibo sainiu hiupuina lulung wangbo-e. Karaibo Adam se kadih gasu-e, niabo Adam se aniu tinggen lamsuniu-e. Kadih gu thiujiu bammaira taniangniu damkhaibo mai khat kumbo-e. Chiudi tinggen gu thiubo mai siniu tinggen lamsu wangbo mai khat kumbo-e. Sichiujiu aliuniu taniang gasu damkhaibo lulung piubo kumjiu, tinggen lamsu kiubo nahpiu lulungsi thiu mirabo-e. Chiukhai mai mathiu riga Tingwang thoikhaibo thiu milo. Thaisuan Tingwang chathonra Liangmai Christian Centenary gu celebration gu wang kabammai, mai hinajiu, aliu Rapiu Jesu Khrista jeng gana, di haibo gu changi chunhua thin, lunniabo thiujiu kahumjiu daokhai-e. Kalu chunra, agi mathiu jiubijiu aniang, hai aniang di puakra kumbo-e. Mathik di thiu tamibo-e. Chiudi niu sanwi-e, thaisuan iniu chap bambo. Reverend Peter Thiumainiu chapsai, pasan gu reflection niu sai rabo-e. Siniu pa cap announce khang khaibo tingga majatjiu pa lulu khai mibo-e. Aliu gu program katai bi mina, tanang bi mina, tenriam di keng bam, chamai di keng kabam sai suijiu, wang kari masu di maning mao makge. Nangjiu ginlang mijiu katan masu di maning mao dao lakge. Nelujiu sai kaba lakak sum, pung sum kantaobo hai chamai gu capacity ta mibo-e. Sijengniu chara kazu mara chaphang lujiu nzang khailu di suibo-e. Siniu sidi, nang kadih thiu-e chiu dao lakge. Nchu taleu bambo-e chiubo la aliu lukhai rabo-e. Aliu kangmai haibo gu tenriam sai, tenriam kakeng kawi achiujiu wang kabam jeng mana, kacham kadimbo di, di matheng dulo chiujiu achu di asai lam kakam khaijiu bamme. Chiubo jeng mana, i di di matheng lakge, chiudi achun wi kachang-e. Aliu gu doctor niu i, application part lamphan, aliu Christian mai kadihpiriga kalungbo jailam pa dinloi khai bi mine. Siniu teinaga i biblical part lamphan dinrabo-e. Iniu agu lesson ga kadim masai, takum machang LNBA lamphan ra, madui riak tachat chakiu kabam jeng mana, Jubilee kakambo, kariu makai, haichiujiu, phumling churches, Jubilee kam kabam jengniu Jubilee rahajiu kasanbo makge, mai hina si kam mibo-e. Chiudi pagu season, pagu changi saisuijiu, pagu occasion saisuijiu, dinkhai makjengdi, wa ram tapjiu midi, Jubilee ga wanglu, Jubilee raha dintao makge, Bible ga karaobo chau makge, kadimbo si makge chiujiu, chalung mangeng mi makra, kaluchun i donnajiu, Jubilee phimbang ga donnajiu dinkhai-e. Nthaisun iniu kadimbo sai, aliu gu, aliutu Tingwang thoi kakhaibo, pagu blessing, heritage of God's love chiubojiu, aliu Tingwang gu kakungbo lui wangkinbo-e chiubojiu, sijiu i kakadimbo tingga Christmas gu message mi, Christmas gu nai cham mi. Chiudi aliu gu heritage, aliuniu Tingwang gu kakungbo lui wang kakinbojiu, Tingwang ganiu, maksai Khrista niu, nbaijiu jajiu wang, pawan sakboga aliutu pi kami jengniu, sijiu Christmas gu kumjiu niu kamai kingpad rabo-e. Chiudi haijiu thainai, aliu kamai, aliu gu theme, ladpui lamga, teinaga, din masan khai kanibo kabam jeng mana, silam phan i din makeng khai ra mine. Kadihpiriga aliu kamai kalungbo ting, Bible chamdi din masuk khai mahai wangtang kamakbo di bam. Haichiujiu chamai kakeng wang kabambo tingga, aliu gu society, aliu gu doctor niu din kabibo kumjiu, kalungbo jai, talung jai, haidi wi kamakbo, correction kam maksai dao kalabo bam kami jeng mana. Sikumbo di, di makdao lak mibo-e. Siniu chalad kadim mai chudi, wadaora, maning mala mibo, alad maruang mibo, alad kaji kamakbo, di dinpad rabo wan di bam mi mibo-e. Kaluchun, aliu kamai pating thengjiu kami jeng mana, kacham bujiu 30, 40 minutes i din-e chiu-e. Sijiu chiu mbu ne, sui ne chiu mibo-e. Chamai kakengna ra sijiu recommend mibo-e. Chiudi aliu Liangmai gu Bible ga kaluchun i kadinbo atonement, nchuk thoinai, ka alaobo, Bible ga Israel mai katadbo nai, aliu Liangmai tad kakinbo ka alaobo, i din mui suijiu dinra. Chiusai aliu kangmai Bible jiu mangai makrabo, hainiu practice kangkai mibo, aliu ka alaobo jai, din mui sui khaisai, aliu Bible mangai makrabo. Bible jiu aliu kammai silu rabo, i dinkhai ni suibo-e. Chiudi pawan ha kami jengniu, aliu puipaomai kalungbo, apui achu ka-alobo, apui achu sanctify kakambo, apui achu dedicate kakambo, haijiu aliu kammai ka-alobo bamme. Chiudi pawan ha kami jengniu, i si dinlu matane. Sijengniu alungniu pi bamme chiudi wahina pageng kabambo we chiujiu, Tingwang gu tenramme chiujiu aliu kammai maning majeng khaira mine. Di chamai gu pawan saisuijiu aliu di tadmadao kalabo bam kami jengniu tap tap dijiu, ram ram dijiu bodi thinmadao la mine. I chakhuang lad din bam tane, i aliu chaibo, aliu puipaomai, haiga katheng kadimai kakeng wang bam jengniu, achunwi kachang bamme. Di iniu dintao khai maksai alung kanabo haijiu, aliu gu kakachubo cham kadimmainiu dinkhai mibo kumjiu, aliu Liangmai haichiu aruangra, karambo tingga, ka-arabo tingga, chalad kasasabo, chalungchun cham kamakbo, idea chamta kamibo, planning chamta kamibo, kakeng haijiu padbui siabo-e. Padrabo thao siak mibo-e. Delo chiusai, chamai karao makai gu makge, chamai sang sang leng kadin kabam jengniu, tadui lamga, tasing lamga, parking lamga, electric lamga, ration lamga, maksai house kamrabo, jekhai takhai sarabo bam, karabo tingga, niu peipangjiu kamkhai mibo i di si-e. Sibo jengniu, niu kamai charao nangkhai siak mibo-e. Chiudi, kamsijiu-e, iniu achunwijiu, well done, congratulations chiujiu, planning committee mai, host kam kabambo LNBA di papei para thajiu kam kakhai mai chiudi, achunwi kachangjiu i akhulam paniu dinpad khai-e. Kawicham kakem mana, masanjiu kengkhai mina, i kawicham kembam taya. Chiudi aliu gu heritage, pagu origin deganiu bamlo, maksai ndeganiu wang aliu ngao migulo chiubo i achiujiu teinaga explain kamkhai ni bamme. Siniu aliu gu heritage chiubo jiu ndeganiu din ngamlulo. Ndeganiu aliu gu Tingwang gu kakungbo jiu aliu gu heritage le, aliu lui kimbo-e chiubo din gulo. Sijiu ndeganiu pad gulo. Sijiu katamaobo hasai dinpad lakbo-e. Sijiu failure, kasoibo hasai dinpad lakbo-e. Chi sakkhai mibo, lakkhai mibo hasai sijiu dinpad lakbo-e. Siniu aliu kangmai Tingwang gu part laphan aliu gu heritage bamme. Chamai gu part laphan aliu gu heritage bamme. Tingwang gu chalung kasabo aliu lui kakimbo haise karara na makbo-e, katara na makbo-e. Chi sakkhaijiu, chamidui luangjiu, phuikhai rakumjiu, haise lui wang kimbo-e. Nagaland lamphan, 1925, Tening village, Tening mainiu, Tening village mai khang madainiu, 1925 kum, March 31 manai, tadui nphomjiu, Kuki maipiu, Konchai maipiu, Ngulpu, Reverend Ngulpu niu tadui nphomjiu, 2025 ga, Nagaland lamphan di centenary maniara chiujiu aliu kadenjiu bamme. Kachingmai, haichiujiu dinne. Jesu Khrista chu paliu gu thaolujiu tadui nphom lubo sai, paliu phutkhai-e chiu-e. Dekamlo chiusai chamai sang sang kabamboga khang madai ronna Christian kamrabo jiu mai kam ngambo, mai kapingbo, thinman kalabo, tacheu tanjiu mi, chalad tanjiu mi, nam kalung tara hami, haijiu kakamo gu-e, hai kakajipbo gu-e, hai kachangabo gu-e, chiujiu din matanjiu kami jengniu, ginlak siangmijiu pakak khat phutkhai-e chiu-e. Chiudi Kohima Field Baptist Fellowship chiubo hangga kabam, Benreimai, Angamimai, Semamai, haichiujiu wang aliutu encourage kamjiu, wang aliutu restore kamjiu, Jesu Khrista su paliu gu thaolu mibo jiu restore kamlan daibo-e chiujiu history haichiujiu din kindibo-e. Siniu thainai aliu pao maisinging di pata panamai, di param mana, di siganiu khoilujiu chali wang kakimmai, haichiubo gu chariu, haichiubo gu mathad, haichiubo gu kachiabo paliu kangmai di suikhai mira daokhai mi bamra maningtao khaibo-e. Lukhai-e. Chiudi Bible ga kadinbo, nang malum jiang salang di bamsai, wahina ngamkhai birabo-e chiujiu Jesu Khrista kadinbo kumjiu, paliu malum haichiujiu masan majijiu, tanjiu chap kalu jengniu, aliu kangmai Tingwang gu chalung kasabo aliu lui wang kingbo-e chiubo se dinlubo-e. Siniu sibo gu Tingwang gu faithfulness, Tingwang gu righteousness, Tingwang gu kamajibo haise aliu kangmai Bible ga teinaga phuikhai mak hai alung kanabo bam jengniu kangkingmai ginjat khaijiu, i sibo lamga pagu Ruth haichiujiu Bible ganiu dinkhai ne. Teinaga i di masuk bi rabo-e. Aliu karaibo ga si-e, Adam nah khangnia bamme chiubo. Cain nai Abel. Abel haise sai ching-e. Cain haise ching-e, Abel nah-e. Cain haise sai pa devil, rasa. Cain haise sai devil incarnate, rasa chamai lun thiu kawangbo-e. Dekamlo chiusai pagu wickedness, pasat haise tanjiu mi, pasat haise proof, aliu kam kamlubo-e, pa hai devil incarnate le chiubo. Siniu haise pa sa chang sabo, pagu quality number 1 sai jealousy, man kamabo. Chamai wi mine chiubo chu man kamabo. Abel jiu pagu pot ga Tingwang lukhai mine chiu taman mami. Pagu portion wi katubo pi-e chiu taman mami. Cain ra mily kakhoi mai-e chiu taman mami. Man kamabo chiubo jiu pagu character le, pagu heritage le. Pamalambo pagu quality haise sai, Cain pagu quality, pawat, maksai pa palung, pagu talung jai sai, murderer, maichu kagi mai-e. Siniu aliu puipaomai di haise chawang kadangbo, chamaichu kagibo, npuina sitajiu chawang kadangbo tajat thalubo-e. Sijiu ndeniu wanglo, Cain gu heritage le sijiu. Cain gu tingkai aliu khuga di wangtangjiu, aliu di sijiu, chamaitu kagibo jat haise thiujiu bamlubo-e. Di paju man kamabo niu, maichu man kamabo niu, pajujiu tanjiu mijiu, palungjiu tanjiu mijiu, paju di mangtik mine se. Sijiu devil expression ne sijiu. Kasabo pa palungki ga bam kamibo, bam man lak kamibo gubo-e. Sibo jengmaniu sijiu ndelo, aliu gu heritage, Tingwang aliu chalung kasabo pikhai rabo chiupa man makbo-e chiubo aliu Bible ganiu silu-e. Number 2, Abel. Abel haise sai mily kakhonmai, lung kamanunmai, palung kadimai, generous. Shepherd, mily kakhonbo chiubo sijiu, aliu Tingwang gu chalung kasabo lurabo gu beginning-e sijiu. Sijiu paphimbang-e. Pa mily kakhonpui-e chiubo jiu. Sijiu aliu Tingwang gu chalung kasabo lurabo gu paphimbang-e. Sijiu pagu beginning-e. Sijiu pa manuan-e. Pa nchang-e, honesty. Pagu wi kathubo bai makge. Pagu sa kathubo lampad makge. Chiujiu Tingwang tu please kamrabo thak kasimai, kacham chang mani-e. Tingwang lungkimra kakam maijiu palung kadi manabo-e. Shepherd haise sai palung kamanuan maniu kam kalubo-e. Siniu pastor ngang kakamai, madui kyga, chara tenthai ki kamai, sa sa bam tadi, wakhat ra kawibo haise bamme chiubo ira lukhai-e. Siniu shepherd ngam kakambo hai, chamai man kamamai kengbo-e. Shepherd ngam kakammai, kawibo ngam kakammai su, man kamamai, ngao khat kalamai khanamai, keng-e chiujiu kalu, aliu gu doctor nadi, pa haichiujiu masanjiu dinpad khai mibo-e. Siniu Abel khuganiu, Tingwang kendi, Tingwang gu pangu kadibo, lupad sura, pijiu kadi mawangra, Tingwang kaden loikhai gapjiu, Abel tu Cain niu kamshat mibo-e. Aliu kamai Eden ga kamaobo bam kami jengniu Eden wat aliu ngaolu matane. Chiudi kadihpiriga kamanuanbo, kanchangbo, khatchiu kakungbo niu mawangra, haisijiu Abel tu langkhai daibo-e. Siniu Abel haisi sai good incarnate. Bible kaguangbo lamphan Cain jiu devil incarnate. Bible kasanbo lamphan Iscariot Judas jiu devil incarnate. Bible kaguangbo lamphan Abel jiu good incarnate. Tingwang kendi, Tingwang pagu favor kabambo. Bible kasanbo lamphan sai Jesu Khrista God incarnate. Siniu aliu kam mathainai, aliu gu Tingwang gu kakungbo haise, lui kawangbo se, chari katam na makjiu khangkhai mibo-e. Sibo jeng mana, Tingwang Cain lungkiga kasabo tanju kami jeng mana, Cain lungkiga man kamakbo full bloom kami jeng mana, maturity bam kami jeng mana, Abel tu kamshat rabo si mibo-e Tingwang. Abel tu pa kamshat siak rabo si mibo-e. Sibo jeng mana, Cain yo nang matin lulo. Ngu kamuan ga chamlam di bamme, tasiang di bamme. Nang matin lu maksai, ngu kamuan ga, na kamuan ga tasiang bamme chiubo-e. Sinde chu dinbo lo. Abel chu girabo chu dinbo se. Nben ga tajai pad mirabo-e. Nben ga karing riang tad milajiu bamme. Tasiang nang kamkhai mila bamme chiujiu, sijiu dinbo-e. Chiudi ginlakjiu mijiu, kasunlakjiu mijiu, Cain haijiu pa kamshat mibo-e. Siniu kamshat kami jeng mana, Abel huat, agi-manai rabo, nchang rabo, manuan rabo generation tu kamshat mine. Chiusai akhoi saoniu mawang ralo. Kadihpiriga saoniu mawang rabo lo. Man kamakbo, maichu kagibo, palung riak kasabo, kasabo pi, kawibo patu, chiubo gu generation niu kadihpiri mawang ra mibo-e. Kadihpiri kasabo niu mawang ra mibo-e. Sibo jengniu kadihpiri sajiu kami jengniu Tingwang kadihpiri su kung changkung bamkha. Sijengniu pa Jesu Khrista su langkhaibo-e chiujiu aliu Bible ga si-e. Siniu kadihpiri mai Abel gu generation kawibo sai kami jengniu, ha kami jengniu, kasabo niu kadihpiri su mawang wang mine. Siniu akhoira kadihpiriga kasaibo chiubo jiu, khat khat tu gi rabo, ringlang mirabo, chamao ganiu free ta kamibo, khenrang kathumbo ha kami jengniu, khat khat tu bisai rabo, maliang kami jengniu, Adam ra kasaibo-e, Adam khuganiu kawang hina sai rabo-e chiujiu Corinthian mai karaibo, 15 ku 22 kaga si, all die, mai hina sai rabo-e, chiu-e. Jesu Khrista hasai, saisiak ra mibo-e. Dekamlo chiusai, kasabo chakinniu kadihpiri mawang kami jengniu. Siniu Abel sai kamibo sai Tingwang Cain tu mathad khai-e. Chao, nang Abel tu kamshat mina. Sibo jeng mana nchu mathad rabo-e. Nchu mathad lia nang sajai ngao-a. Siniu nang kadihpiriga haichiujiu nang ruantad rabo-e. Chiubo tingga, Tingwang yo, sira aleng rijiu-e. I sira phungtad lakge. I aruanna achiujiu ruantad kakingboga, chamai achu kamshat mirabo-e, chamai achu mareng mirabo-e. Chiujiu Tingwang tu dinkhai kabibo tingga, Tingwang niu chiujiu dinne. Nchu kam kasat maitu, nchu chakhum karui maitu, I luat riak chinia, I haichiujiu chakhum ruikhai birabo-e chiu-e. Siniu Cain tu Tingwang mak kangkhai bi-e, giak tasi khai bi-e. Sibo giak jiu di, sibo giak jiu sai, the mark of fear. Pingjiu lungrabo. Pingjiu lungrabo gu mark bo-e. Siniu Tingwang Cain tu pingjiu lungrabo giak, giak tasi khai mibo-e. Siniu saosaomai, Nuan ten mibo simaijiu ping rabo-e. Nuan ten kamimai ping rabo-e. Palun lungga pamaosu maning khaibo ting, arat khai mibo, suan khai mibo, aga takhai mibo, nchang mak khai mibo, maning kuwangbo tingga ping mirabo-e. Sijiubo-e, nuan gu pumtan. Nuan gu mark ra sijiu. Sijiu Cain gu generation, Cain gu heritage le. Chiudi Timothy 2bo 1:7 ga dinne, Tingwang ra kapingbo hiupuina pui makge. Siniu nuan kuaklu mimai, Tingwang gu masanbo hiupuina pakhuga bam mimai, pingta mirabo-e. Tawidi, tasadi, lungwidi, lungsadi, kapingbo ha mirabo-e, manjiu lu mirabo-e. Siniu Cain tu mark kamkhai lujiu tadmibo sai, Cain jiu Tingwang khuganiu tadmine chiu-e, run away from the presence of the Lord chiu-e. Tingwang khuganiu tadmine chiu-e, sijiu pagu mark le. Sibo jeng maniu aliu gu heritage, Tingwang gu chalung kasabo, aliu kam mathainiu din kabambo, haijiu Cain niu mawang rathak kambo-e. Cain niu pa mawang lujiu, kadihpiri machu pei makra kambo-e. Liang machu pei makra kambo-e. Chiudi Tingwang gu chalung kasabo dijujiu, bai wangbo-e. Gom wangbo-e, akhijiu wangjiu, pawan siakboga aliu Liang machu thainai, Tingwang gu chalung kasabo pei-e chiubo aliu kamai, haiga thainai, haijiu silubo-e. Siniu kapingbo chiujiu fear chiubo jiu saira, Tingwang khuniu dao kamibo, pagu sign bo-e. Saosaomai pagu ringtingga, kamaobo kamlujiu, arat lujiu, aliu gu doctor niu di muijiu dinkhai mana, aleng hai chalad katanbo, di chalad kasanbo, haijiu karabo chiu-e. Sijiu sign of Tingwang khuganiu dao mibo gu sign bo se. Maksai sibo ra, Tingwang khuniu achu kam madao rabo ra, chu majang kibo sijiu. Si Tingwang gu chalung kasabo chu nang niatao makra, rasa. Sijiu Cain khuganiu kawangbo rasa. Aliu saisui kibo-e. Sibo jengniu aliu kamai Christian mai, lung matin maksai, lung nchang maksai daolabo-e. Cain na Lamech-e. Naikhat Lamech kajeng kama tadpadjiu, chamai khangkhatna pachu kam azam khai bi mine, injured, kam azam khai bi mine. Kam azam khai kabi jeng maniu, sipuitu pa kamshat mine. Panao khuga wanglujiu chiujiu dinne, I chamaisu kamshat mine, I chamai ringting I lukhai mine chiujiu wang dinne. Panao na chiujiu dinne, maksai paky khomna chiujiu dinne, nangniu kumbo chamaisu kamshat lalo, chamai nchu chapao chakhum rui rabo-e, nangmai chu kamshat mibo gu chakhum rui rabo-e chiu-e. Si chakhum deganiu wanglo, Cain khuniu wangbo-e. Chakhum rui rabo-e chiu-e. Chiudi Lamech na chiujiu dinne, achu chakhum karui maichu, riak 7 niabo 7, 70 times 7, sijiu 490 times, I chakhum rui rabo-e chiujiu dinne. Siniu haibo gu revenge, Lamech, Cain na Lamech jiu sabibi, papui suang sabibi bibo, papui gu chakhumra maluat 7, chiudi panah gu chakhumra riak 7 niabo 7, si 490 times. Chiu siniu sibo gu chakhum haijiu Iniu rui tanglang mibo-e. Sijiu I Lamech su chakhum rui rabo, Iniu papao rui ruidi I rui kamlang mibo-e. Si saoniu ruikhai gulo, Jesu Khrista niu ruikhai mibo-e. Siniu Jesu Khrista khuga wang maluat 7 lo chiu-e. Nde chiu ralo, luat 7 chamao kuak rabo. Jesu niu dinne, luat 7 chiu makge, luat 7 niabo 7. Siniu Jesu Khrista wibo gu, Cain gu chapao rui rabo tu Jesu Khrista niu compensate kamjiu, Jesu Khrista niu ruikhai mibo-e. Ndejiu ga nang chapao phunglo, Iniu ruikhai birabo-e. Chiujiu Jesu Khrista niu chapao sijiu ruikhai mibo-e. Sibo jeng maniu aliu kangmai Tingwang gu chalung kasabo jiu dinping dao lakge, din mahin dao lakge, din mak dao lakbo-e haise. Sibo jeng maniu aliutu ngaoraobo, kahiambo, kadihpiriga hai tan tan bam tadi, Tingwang ra aliutu kung kachang bambo-e. Bible kaguangbo lamphan favor chiubo term thinne. Bible kasanbo lamphan grace chiubo thinne. Tingwang gu favor Cain riga bamme. Tingwang gu chalung kasabo, sibo gu lungsiat Cain raniu, Cain gu devil niu, Cain gu war chariniu kam mahalu matane, kamshatlu matane. Wangjiu aliu kangmaitu Jesu Khrista kadihpiriga lungwang lubo sai, grace jiu, mao dejiu bambo kuakkhai mirabo-e chiujiu di madu pad mibo-e. Sibo jeng maniu aliu kangmai thainai, Tingwang aliu leng chari thai kibo-e. Aliu ri, aliuniu chapao rui dulo, aliuniu chakhum rui dulo, Iniu ruikhai birabo-e chiubo-e. Siniu haiga thainai chamai, sang kara sang makai taojiu bamme. Chakhum rui tamibo gu chakin, chakhum rui tamibo gu tajat, chiujiu thainai aliu declare kamrabo-e. Haibo gu Jubilee, chakhum rui tamibo, agu kabak tu, agu gari tu, agu tana tu, achu sichiubo lad dindi, ira chakhum rui lane chiubo gu aliu gu commitment rabo-e. Ndelo chiusai Tingwang niu ruikhai mibo-e. Tingwang, nangniu ruibo pajiu, are ganiu nkendi rabo-e chiukhe. Aliu aronna atu satisfied kam mak rabo-e. Tingwang niu atu satisfied kam rabo-e. Situ Jubilean chiubo-e. Jubilee kakammai. Jubilee ga kajaomai chiubo-e. Chiusai pamalamga, chiujiu pating thinbo ra jeng maniu. Siniu nuan niu, khaorui di, tasing di, tatu di, curse tasiang bam mibo-e. Siniu aliu Christian mai, chakhum rui mak rabo gu, chap ga cham matilu maksai, tasing jeng maniu di paribo-e, tatu jeng maniu di paribo-e, arai jeng maniu di paribo-e, tadui jeng maniu di paribo-e. Post, church gu post pad mi di pari mi, government gu post pad di pari mibo-e. Sijiu revenge le. Sijiu type of revenge le sijiu. Church ga advertise pad misai, paky lungmai, paky dungmai, paky gu clans, paky riang, si paniu khaira, si lam khaira, si kimai chalu para, akimai di kampui-e, akimai kamkhai makha-e, wibo-e. Church gu property tu aliu aniang niangbo-e. Church gu tu nangniu possess kamra, own kamra kangkangbo-e. Sijiu revenge type bo sijiu. Sibo jeng maniu aliu kangmai, I alad tanjiu mine, I haikum lad dinbui makdang, agu church chiudi wadaora I di kam mangambo, agu church ganiu di I di achun kasabo pad mi mibo-e. Kadihpiri mai, matai phukine, matai ngaolu makge. Kadihpiri mai kabenbo phukine, kabenbo ngaolu makge. Dekamma church ga salt matai missing kami jeng maniu. Church ga kabenbo missing kami jeng maniu. Kadihpiri mai kabenbo ngaolu makge. Kadihpiri mai matai shortage mibo-e, tachang lang mibo-e. Siniu Noah kenting ganiu wang, Tingwang gu, haise Tingwang gu kakungbo aliutu majang wang kakingbo, Tingwang gu kakungbo aliutu pikhaira wang kakingbo, siganiu process mansaijiu tadsulune. Noah kenting ganiu Tingwang pagu process jiu man mi-e. Siniu aliu kangmai, aliu gu chakin haise aliu kangmai phui kakhaibo tingga, thainai Tingwang gu kakungbo dijiu-e chiubo dinra, Tingwang niu bai kawangbo Genesis chapter 5 ga aliu kam ngao-e. Chabang cham padum 5 ga aliu kam ngao-e. Siga aliu kangmai John padum 3 paren 16 aliu kangmai siga ngao-e. Bible kaguangbo lamphan, Tingwang kadihpirijiu kungjiujiu, panah pumlibo chu langkhai-e chiubo aliu Bible kaguangbo ga ngao-e. Sijiu nde ga raolo, chabang cham mangiu ga raokhaijiu bamme. Number 1, Adam. Adam chiubo raome. Adam gu generation, genealogy. Adam chiubo ramba sai, man, chamai chiubo-e. Adam nah zan Seth. Seth chiubo ramba sai, appointed. Seth nah zan Enosh. Enosh chiubo ramba sai, mortal. Enosh nah zan Canaan. Canaan chiubo ramba sai, sorrow, ka achungbo. Canaan nah zan Mahalalel. Mahalalel chiubo ramba sai, blessed God. Mahalalel nah Jared. Jared chiubo sai, shall come down or shall appear chiubo-e. Jared nah zan Enoch. Enoch chiubo ramba sai teaching. Enoch nah zan Methuselah. Methuselah chiubo saira, his death shall bring. Pasitniu phungwang-e chiubo-e. Methuselah nah zan Lamech. Lamech chiubo ramba sai despairing. Nchum ha mimai, pang mimai. Lamech nah zan Noah. Noah chiubo ramba sai rest, kamathabo chiubo-e. Siniu pagu full sentence haise kengga sai, man appointed, mortal, sorrow, blessed God shall come down. Teaching, his death shall bring despairing soul rest. Sijiu John chapter 3 verse 16 ga, kadihpiri chu Tingwang kungjiujiu panah pumlibo chu langkhai-e. Pachu malum kalumai saimi lakge, chiudi tingtheng karingbo ngao-e chiubo haise. Chamaira ka achungbo kasaibo ronna pagu mine. Chiudi tathoi kaphungbo, thoidam kaphungbo, chamlam kaphungbo Rawang kajiu aliutu ladin khai rabo-e, katei khai rabo-e, chiulujiu pasitniu, pasai kakhaibo niu, hamibo hiupuinadung, pangmibo hiupuinadung mathakne, tingtheng karingbo ngao-e chiubo-e. Sijiu Bible kaguangbo gu John chapter 3 verse 16 ne. Siniu aliu kangmai thainai, Tingwang aliutu kung kajubo haise dao kalumai. Sibo jeng maniu Jesu Khrista niu haise kam tathui khaijiu mathak kamimai. Kalu Bible kakenbo niu ken kamibo, kasai nang gu pumtan de galo, kasaibo silakne. Aliu jeng maniu kasaibo chiubojiu hamibo-e. Siniu nang chun wi-e, siniu nang de wi-e. Chiudi Satan nchun man ma, chang man ma bambo-e. Siniu aliu kadihpiriga haijiu matin rabo, nchang rabo, manuan rabo, Tingwang gu hiupuina niu aliutu majang maksai haibo rijiu ngam lakbo-e. Siniu akhangmai, aliumai nchang rabo-e chiubo si-e, ni kam nchang lakbo lo, haijiu kayambo pressure tanjiu kami jeng maniubo-e. Kamalum puipiu khangkiangmai, Bible cham kangkingmai, Bible kadinmai, Bible kaphutmai, nchang man lak mimibo-e. Ni kama kayambo tanjiu kami jeng maniu, Cain gu pressure tanjiu kami jeng maniubo-e. Siniu haiga wang kakhaimai, nking khaimai, kathiu riga Tingwang niu chalam khaijiu, pijiu Tingwang gu kakungbo, niu kikhun riga, niu riga, pijiu disan kalubo thiulo chiu dinkhai thiujiu kan chara. Pisi khaibo niu sai, saokummai paliu lengwi makmai mara thiuniu mai bamme sai haibo aben muilam 10 ga chapiu chaga medical team mai khaijiu bamme sijeng gasu marao makjiu wang khuikhaira. Chiujiu pisi khai-e, sirona makjiu ushers mai, tuhoi, Aokulom Phumling Luison chalui thiubo tingga, naliuniu chakhiu khombo si, khomho mira, ready bamra chiujiu pisi khaibo-e. Tuhoi padon gai sai, Luisonbo khon, Aokulom Phumling Luison, sibo sai, Niu khuang katkhaibo, Reverend Kamwang Renta, Pastor TBC Tening. Sibo padon ga sai, Niu khuang thoikhaibo lui, Centenary Luison paliu. Khangsum haibo sum leng pon pikhai-e. Hello, check. Thainai nsuan gu madui haise Liangmai Naga Baptist Association chiubo YouTube channel ga mathiu leng haibo pabam ga wangtang lu makmai hina leng live pikhaijiu bamme chiubo pisikhai-e. Souvenir khang khaisai wine. Steward maidung. Rapiu tu thon-e. Thainai haikumbo changi kadiboga atudi wang suchapjiu padam lukhaira azan khai kabi jengniu program committee maitudi thonkiu-e, kamchariu-e chiubo si karaibo dinkhai-e. Hi karai kui cham kengkhaine. Nai machang aliu bangre phungbambo Rapiu tu thonlo. Pase aliutu gukhaibo Tingwang si-e. Aliu Rawang sira rankhaibo Tingwang si-e. Pahai Rapiu, aliu Rapiu si-e. Kasaibo gasu paniu aliutu ranpad khai bi-e. Thainai 16 to 17 December 2023, Liangmai Christian Centenary Celebration. Haikumbo changi kadibo wangtang lubo jengniu, aliu Liangmai kadi haiga Manipur, Nagaland thiujiu bam tadi, Tingwang pagu kakungbo, pagu chalung kasabo, pagu kabinbo kawicham hai aliu khuga wangtang kalubo tingkum 100, chakin khat tang kamibo gu racham niu khuang haise. Haiga wangbammai mathiu sung thiujiu, I Reverend Kamwang Renta niu masanbo Tingwang, panahpiu Tingwang Jesu Khrista, khatdi masanbo Hiupuina Tingwang, somniu khat thiujiu bambo Rawang zan gasu lepad khai-e. Amen. Souvenir, 1923 to 2023. Liangmai Christian Centenary Celebration, Manipur. Heritage of God's Love. I kikheng thiu khaine, halim thiu kheng, kikiu sai. Pakindibo, kangambo Rapiu Tingwang, nanggu kakungbo gu chalung kasabo, wadaodi pamalan thiumi makjiu, thainai aliu Liangmai, aliu Liangmai Manipur, Nagaland kadi haiga, ngu kabinbo ngu kawicham wangtang kalubo jengniu, thainai chakin khat tang kamibo gu, takum 100 tang kamibo gu, chanuijiu mai hina wangjiu changijiu bamme. Sibo riga Rapiu Tingwang nkiujiu tuhoi, takum 100 Christian thiukhang kamibo gu racham niu khuang khaijiu, Rapiu nzan ganiu lepad khai mine. Sikumjiu Rapiu Tingwang, aliu haibo khuangga kin kakhaimai mathiu rigadi pi ngu thoidam daojiu nkin kadibo pi thiululo. Nang kakungbo gu chalung kasabo tu wadaodi mangai mi makjiu, ntu thonjiu bamra, aliu Liangmai kadih haitu pijiu, disu pad wisu pad lura, nang nang gu thoidam gu pumtan pikhailo. Haibo niu khuang haise nbeng ga kangoi khai-e. Aliu Liangmai mathiu jengniu ngu kakungbo racham kadibo thiujiu, thainai gana pi tadpad san kalubo thiulura, nangniu thoikhailo, ngu pumtan pikhailo. Haibo hinajiu aliutu rankhai piu Tingwang na, Jesu Khrista jeng tingkheng-e. Amen. Chiusai, Organizing Committee Convener tu tingkheng-e. Pisikhaibo niu sai, haibo loitron jiu Liangmai leng kakheng thiukhaibo, thoidam khengbo tendon haisi tadkiu mine sijengsu, mai khatdi pabam gasu malai makjiu chariudi khengkhai raleng chiujiu, pisikhaibo-e. Tukhoi sai, kathot cham, Reverend Doctor Sahimak Newmai, Executive Secretary, ZBA, Assam, Manipur, Nagaland, paniu lukhai sune, sibo loi misai katkhaibo kheng, Kaisingamang Newmai, Pastor Philong Baptist Church, paniu lukhailo, sibo sai Lusunbo Khon, LCFD, Liangmai Christian Fellowship Delhi, paliuniu lukhailo. Sibo loi misai, nremkhaibo kheng haise Reverend Mathiulinbo Abonmai, Pastor, Aling Baptist Church, niu lukhailo. Haibo kheng thiuboga, aliu singnapiu Kenlubo Abonmai, pagu tingkum 37 wangtang kalubo chunwibo offering jaojiu piwang khaijiu bamme, palengdi kakheng thiukhaiboga maningtao khai khira chiujiu, aliu gu remkhai rabo kheng, kheng karapiu khuga dintao khaibo-e. Chiusai tuhoira, kathot cham khatdi katkhaibo kheng, Luisonbo Khon remkhaibo kheng, chiusaibo madai haise chiujiu padon padon thiujiu tadkiu mira pisikhai-e. Praise the Lord. Hallelujah. Railang mage, anui je kandambe Rapiu Tingwang je, dijiu tu dine. Namai i luimakbe bangpiu lijiu, aigumbe program kadibo ge wangjiu saplujiu, rataibo tasi ra hangge peibe jigene, haije program committee maida kalijiu asuibe, katubo rangchang le. Aige wangjiu bambe, alaniu i racha kamlak tale, kagene, anui gu function chairman, secretary, namai gu program gu, zainiu speakers tangjiu bamme, puni ji ra makle sidu, achajiu kupad kade. Ministers tangjiu bamme, LNB gu staff me, Reverend Doctor Alungbo ES, paniu ngulujiu, taten samjiu bamme, wangjiu bamme, ordained ministers, pastors, dignitaries, choirs maramme, congregation. Anui yangtebna dage, Zeme Baptist Association, bia gene, haimana jiu, Khrista ji teilujiu, centenary gu suigut gene i salam pijiu lamwi le kachiubo je rang le. Namai ranglu rangdaijiu, aigumbe tadibe, tatiu ra hangge peibe jigene, asui le. I aige sapjiu bambe je, aji rangai da, anui gu leader puine. Aji jiniu sahi mak kachiu le, nda apao apaime, aniu, taning jam gene lungwang kude. I karai ting aniu, liame thiujiu bam ku dele. Aliu sidu i Zeme kalu ge lungai dibo jigene, nakaniu Zeme thiujiu bam dele. Anui Zeliangrong maniu katkam dele. Apao Maluidinbo, pa jiniu taning jam kalu ge, lunghangjiu npa kalu ge lungai dele. Sigene npa ge bamjiu generation naka mangiu charuk kumme taiwang dele. Namai i lijiu, ajatme, Liame, Christian Centenary hangijiu bambo je, asui le, i lijiu angiu di le. Liame gu Christian Centenary kahangibo gu hingnam ada galijiu wangtao gaijiu lamwi le kachiubo i lutao le. Nangnui niu kalum gaijiu bambe, Liame gu community, Liame gu churches, Liame je leina hangge, ta ira hangge, thiujiu bambo je, ada galijiu nda apao apaine, lungaijiu taning jam ge, lungtao dibo gu hingnam, ada galijiu lutao le, kachiubo je i, haimana suge rangtao ni le. Namai, Liame gu centenary, anui Christian Centenary kahangibo ge, i benai akalak, zainiu agu association ZBNB gene, LNB, zainiu Liame leina du, misui dile, tewmi dile, congratulation, kachiubo je, iniu rangai le. Zainiu nkiunijiu, mikang thiujiu bambe, migu leader, Reverend Doctor Alungbo Newmai, pagu leadership kang gene, Christian Centenary, Liame gu ai Manipur lang thiujiu, hangijiu bambo jigene, pachiu lijiu, congratulation, alam bia gene, lane pigaijiu lamwi le. Iniu chiujiu bambo ge, hana rele leusidu, anui Liame je, Zeliangrong maro galijiu, Liame je, maleina ge, mata tewsibe, ntua chiube, suike lungkad tewbe, nangnui dage, unity bambo je, i ngao pale. Anui Zeme, Assam, Manipur, Nagaland, lane anui association haro gai dile. Khanleusu, haro gaijiu bamleusudu, anui ranga kasangjiu lamwi rile. Aige Manipur ge bambe Liame, Nagaland ge bambe, nangnui association, kat chang makjiu bamlu lejiu, kat chang masu ijiu, tatibe ngoi lujiu, misui kasang le. Nangnui tateibe peijiu ibi ibi para, nangnui tateibe jiu ntu achura, Iniu aming niu ngaopad tile. Sikumjiu namai, aipao Liangmai Christian Centenary Celebration ge wang haibo-ge, nangnui gu hall ngao lujiu, congregation maidung ngao lujiu, nana ge choir maramdung ngao lu, pasuitui maram leader maramdung ngao lujiu, adage, alungge inspire thiu kasang le, alungchiu kasang le kachiubo I rang ane le. Nangnui leader maramme tateu sibe, public me, leader me je cooperation peibe, ngao lujiu alung wangchang le, asui kasang le. Hojigene I masang kilak tile, namai aige wang haibo gene Liangmai community kachiubo je, nangnui tad hang dile kachiubo I ngao pad le. Liangmai community is going up. And then Liangmai community is going fast, going faster. And I believe Liangmai community will go very far, more than any other community. Naga mai gu jat ruage Liangmai gu community je, naka, Iniu ngao haibo ge, nangnui sui kansambe, tateu sibo jigene, smart tribe hangkat changjiu lamui le. Smart thiubo jat changjiu lamui le. Sidajiu, nangnui di kang tad hang le, nangnui ten jat jat hang le, sai, ten deu jat hang le kachiubo Iniu ngao pad tile. Nalangbo ge sam ibe, rasam kera hangge, Hebrew chapter 13 verse 7 and 8. Hebrew chapter 13 verse 7 and 8. Si kugane I kepad khai le. Ningnui dage Hara gu sam saliame, ningnui gu basui teibe je sibamlo. Panui ringjiu bambo tak banai, saibo tak je ningjiu bamlo. Zai panui kaneibo tak je halilo. Isua Khrista a njimaidu, namaidu, zai pating pata paluijiu bamle. Kachiubo je kepad khai le, ningnui teibo na piri ke peijiu, Hara niu hingna mailo, tukiu da. Kakheng thiukhai. Tinggen lam bambo, paken pangam dijiu ringjiu kabambo, aliu Rapiu Tingwang Jehovah, natu dijiu thonkiu-e, palambo thainai aliu Liangmai Manipur ga kabammaidung kang, tingkum 100 tang kalubo gu, nangtu thonkiujiu, chunwijiu wang aruangbo bamga, nthainai aliu haibo maduiga wangkhai lubo kumjiu, aliu chunwibo ronna makjiu, pana pana kangambo, nangam kamboga, natien thiuboga, thinpiu raleng chiujiu pipad khaijiu bambo, khum madui wangkhaijiu bambo, haise Rapiu Tingwang nakhuga piwat khai-e. Nang kam masan khailo, sigasu nkiujiu, saokummai, chunwi chunwijiu pipad khaijiu bammai, mathiu narigadi Rapiu Tingwang nangniu pipad mibojiu kahabose thiu makjiu, pipad maruang mi bamga, nagu thoidam, kaigu mali malanbo nagu thoidamse pisan khailo. Sigasu, haibo khum madui khaijiu bambo senlan haise, nawangdi disuboga thinpiu khai raleng, lusu khai raleng, thoikhaira, ringjiu bambo, Rapiu Jesu Khrista zan gasu, haibo hina thank you jiu kumjiu kheng-e. Amen. Check. Hall. check. Hall lungki ga tadngut khai bammai kating kana mai hina khuga stewards mai khulamsu pisi khai-e. Kakheng thiu bambo wan-ga chalungsajiu malai khai mane, tad mariu khai mane, chiujiu mathiu khuga kheng khai-e. Check. Hello, hello. Rai kachangboga Tingwang tu thonne. Niaboga aliu bui mak bam tadi, Delhi Christian Fellowship tudi haiga wanglujiu chalui thiukhailo chiujiu invitation khangjiu aliu chunwijiu wang-e. Raiga ra chamai keng wangbo-e, around 45. Chiudi pawan tangjira thiube kham thiu leng dao kalakbo di wang mi thakge. Chiu aliu chamai di tambide. Hai choir mai chalui haiga thiu mai hinatu phuikhaijiu aliu poina manang bi mibo-e. Palamra aliu gu number se tambi ganiu aliu chamai khang kai madai ronna wang-e. Chiudi aliuniu kadian khaibose aliu di Tingwang zan gana hujiu thiukhaine, chiujiu kham thiu khodi dinpa khai-e. Aliuniu thiukhailo lui sai, aliu kadiu gana wang sai suijiu, chalui di thiu theng bira masi makge. Naliu chap sulu di king sai kingkhailo. Chiudi aliu lui nia thiukhaine, karaibo lui sai, su sulo chiubo lui thiune, niabo ga sai thoidam lui chiujiu aliu kamkhai bamme. Siniu kham thiu kingcham khe. Sound check kamlu khai. Hello, check. Hello, check. Check. Mangai mide, Hello, check. Tingwang niu natu thoidam khai milo, pagu lungsiat riga thaokhai milo, paniu natu jukhai milo, nalung kimkhai milo. Tingwang niu natu thoidam khai milo, pagu lungsiat riga thaokhai milo, paniu natu jukhai milo, nalung kimkhai milo. Chiusai aliu mai hina, aliu pi makhum kiu khe, iniu mathiu sung thiujiu iniu khengkhaine. Abraham, Isaac, Jacob Rawang, aliu Liangmai tu kungjiu, nangniu aliu paomai situdi, 1923 kum gasu, nangniu kupai khaiboga, thainai katangnaga takum 100bo wangtangboga aliu changijiu, thainai son maduiga wijiu tadkum khailo de, natu dijiu thonkiu-e. Aliu Rapiu Tingwang, nangniu lungsajiu thainai aliu Liangmaitu haibo bam gasu pijiu loikhaibo saiga, aliu kadihga hai gospel gu epicenter thiujiu, pijiu kadihpiri pakhiangna hai nagu gospel paoronmai kabenmai pithiujiu lungkhaira nang thoikhaibo thiumilo. Thainai chalui kawi, mari kawi, khatdi talad kawi aliu kinglujiu, parongjiu tadlad mi makjiu pachangjiu paky pakyga phunglujiu malan khaira di Tingwang nang thoikhailo. Hairigasu niu nkiujiu, Arapiu Tingwang aliugu program di tadwang lanrabo wangkinbo di kengkha bamme, haiga di Tingwang nangniu wijiu nkha khalanlo. Tuhoi, loikhaibo kumjiu Arapiu Tingwang, aliu kina thiujiu kabambo, kenlubo pakut, tingkum 37 tang kamibo gu di, haiga kakheng thiupam khaira, dinwang khaibo kum, Tingwang nangniu pariga tadi, nagu thoidam, thainai centenary gu thoidam si nangniu piwang tang khaibo thiumilo. Nangniu paring tingthengjiu, papum para pari wijiu, lungkhangjiu, khatdi naliang kaliangmai naken kam madimai di thiura Tingwang nang thoikhailo. Thainai Arapiu Tingwang, aliuniu tingwang mibo thiuwang kamiboga, tienhen kamibo bam tadi Tingwang nangniu kukhailo. Khatdi wangkhai tangbo, tien tangbo, thiu tangbo bamme sai, Tingwang nagu thoidam pisan khaibo thiumilo. Rapiu Jesu, nazan gasu tuhoi, aliu mathiu niu khengrabo sungga nabang iniu khengkhai miga nabam tinggen tanglu khailo. Khrista zan gasu kum khengbo-e. Amen. Hello. Tuhoi aliugu, aliu Liangmaidung mathiu dechiu bamlo wi bamma? Haikumbo chunwibo, wan kadibo, tingkum 100 gu program aliu wang adaolubo haise aliu san kawi maruangga jao bamme kadibo si aliu mathiu sikhaira tai. Aliutu kano Zeme gu Executive Secretary niu dinbo kumjiu Liangmai haijiu mai jat suangga di aliu tadrai rabe, khangra rabe chiubo kumjiu thainai mingra aliu dichang disu mine, ndelo chiusaira pawan di phuilo. Aliugu program haise 12 kana thonkiubo gu program haorabo-e, chiudi tuhoi kaba 11 gu phan gasu aliugu program tu loi mine, tuhoira thainai mingra 100 years celebration kambam kumjiu aliu Liangmaidung pawan aliuniu ha makjiu pawan aliutu ha bamme, siniu thonkiu-e, mai chunwi mama phuilo aliugu choir. Haikumbo choir ngaotao ngaotao maklo naliu ringtingga. Chamai 400, 500 wang bambo-e ga, akhang aliu maronna, leng manam hina gasu ka wangtaojiu, aliu leng chalui katijiu paliu chiu nia chiu sum, haibo program success thiura leng kam bambo-e, thonkiu-e naliutu, naliugu choir leader matu thonkiu-e, sipiriga aliu Liangmai phuilo ga, naliu chapjiu masai mari wang phuikhai karenlo, chamai 10000 majuang wang bambo-e ga, nam churches riak sakiujiu madai gu thainai mi kawang tang bambo-e no. Maning khaile aliu Liangmai chamai ndejiu bam milo, ndejiu aliu charatu sisan milo katibo si charaky gasu di sipad ra tabo-e. Aliu lungwibo, lungkhangbo, nde lam sira sitadi lungwi san mi ma, lungkiu san mi ma siba chiudi charatu ra sikhang san mine katibo ra charaky riak kani sipadle katibo si maningtao-e sikhai-e siniu thonkiu-e, tuhoi thonkiubo jaojiu aliugu program continue thiura leng tuhoidi Tingwang niu aliu mathiutu tingkum 100 haibo program pi wang jaora leng pawan pikhaibo, aliutu juwang tarung khaibo gu, thonkiubo gu thoidam lukhai rabo gu pawan haise luran raleng aliugu ex LNBAM gu Executive Secretary Reverend Z Mairulung tu pawan pikhai-e. Greeting to you all in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. May God bless you through the celebration of Liangmai Christian Chakengi. Thank you for your participation. May God bless you. Let me allow to speak in our dialects. Tingwang gu lungsa khat ping gasu, Liangmai Christian thiukhang kalubo tingkum 100 gu Chakin ngiga wangkhai bammai mathiutu chunwijiu Khrista zan gasu adao khai-e. Tuhoi wan haise aliu chakin ngi gu kamaniabo gu para thiuthubo Tingwang nai alam karabo pawan haisi-e. Haijeng gasu wangbammai mathiu paron paronna Tingwang tu alam raleng kadinlu sulo. Tingwang ra aliutu thoikhai nejiu bam mine. Chiudi naliutu thoikhai ra bamse masan makge, kam masanlo katiubo guse ndanai assignment pi wangkhai bamme. Siniu naliutu maning silulo. Chiujiu aliu thoidam leng rabo wan haiga Liangmai gu pulpit rasam masan siakjiu lui maji maksai thoidam leng rabo bamme. Siniu haidi aliu si sikhai. Sigasuniu aliu Tingwang khugasu, ni gasu tiutan milo, katiudi aliu silujiu lan bamkhe. Homecoming gu step si aliu bamkhe. Thainai aliu takum 100 Christian thiukhang niak bamse. Aliu pao thiubo maisi mai gu spiritual birthday celebration de. Maisi masan si. Chiujiu, nagu hiupuina lamga ma kasai kalo nagu, teni nang tao tao ma lo katu. Haibo gu si kumang ma katu da nang ma. Hiupuina lam ma kasai kalo jiu, Tingwang mai khat thiu ma kami pa wang ta ra san, ani chami wang ta kha. Liangmai gu census haise 2003 aliu Passover celebration kam tingga Manipur Liangmai gu census haise 21,250, 21,250 ronna-e. Manipur ga bambo Liangmai dungse, LMU census ga, aliu gu Passover souvenir ga de raokhai bamde. Nthainai, takum 2023 nai, aliu aruang bambo tingmik, chakeng hiu, January 6 panai gu census haise di tilo sai, 31,608, 31,608 haise aliu gu census se. Then, chiusai, Passover 2003 ga mania ye, nthainai centenary se 2023 ga, 10 years ga, aliu gu population increment keng kamse 10,358 haise nkiu khang-e. Sai, takum takum ga Tingwang aliutu thoikhai sa aliutu tao bamme. Siniu nthainai gu hall haise di, ndanai Passover gu hall chong dibijiu kamme. Haileng jiaksu aliu mai hina Tingwang thuonkhe. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Oh, chiu aliu singkhe. Tingwang tu thuon lulo. Tingwang tu thuon lulo. Tingwang tu thuon lulo. Thank you de, Tingwang thoikhai thiu milo. Chiujiu nthainai gu changi haise, LNB niu organizer thiujiu kam bambo di aliu simak dao lakge. I din bambo ladkeng haise, achun maning kadim lai makge. Fake history with the inspiration of God. Haisira fake history nai Tingwang niu paokhaibo jiu janiu khuga din bambo-e. Siniu katingmai, namai, naliu simaksai centenary celebration mania bamgu zero tara-e, zero ga time ra-e. Haisi masan siak silujiu naliu gu stepping se one by one ngoijiu Tingwang tu alam tangsai centenary celebration gu nang, padam luktaobo se naringtingga, nataringtingga wangtane. Haisira masan siakjiu naliu khuga sakhi thiubo-e. Chiujiu, LMBA niu centenary celebration organize kam bam haira. Dekam sai, pao thiubo maisigi niu-e haise, Taningza mapiu-e, Liangmai piu-e. Pase Taningdam Baptist Church gu member khat thiujiu lungwangbo bamme. Karaira pa non-Christian thiujiu Taningdam Liangmai namga pa lungkhang-e. Chiujiu Christian thiulujiu Taningdam Church gu pa member thiu-e. Chiujiu Taningdam Church haise Manipur Baptist Convention North West Association number 4 ga Marongmai, Zemai, Liangmai, Npuimai, Kongchaimai, hai mathiutu juwa rong khaiboga Taningdam Baptist Church di siga ngule. Sigasu, Kongchai maidungse tampad mine. Chiujiu aliu Zeliangrong maidi, ZBA, Zeliangrong Baptist Association haise 1949 ga association form thiude. Siga aliu Liangmai di jaokhaide. Sigasuniu Taningjam Baptist Church di aliu nai tanchamde. Chiujiu aliu changam kam wanglujiu language group saisuijiu association form thiupadbo haise Zemai, Liangmai, Rongmai, Puimai chiujiu tampad lan mine. Siga aliu Liangmai di 1974 ga association tampad lan tingga Taningjam Baptist Church, maisiging tanamai mathiudi LNBA ga wanglande, aliu nakhat thiu bamme. Haijeng gasuniu, pasi aliugu member, pasi aliugu jat, pasi aliugu association ga, aliugu church ga, khat thiu wangmibo saisuijiu, LNBA niu kikhun pao thiujiu, haise marang makse daolu lakbi pinggasu, LNBA niu kikhun pao thiujiu marang khaibo-e kachiu silo. Haiga wadi maning mao simakde. Siniu, kikhun paoniu panah gu birthday, papiu gu birthday kamse, kikhun paoniu kamra sunu, mai papuina pasina maidung danna kam simakge kachiu di sige. Chiudi, Liangmai Passover celebration haise, 2003 kum maniabo se mathiutu LNBA niu kagao lujiu mania kamiu kumjiu, nthainadi kagao lankhe, mathiutu picham lankhe chiujiu mathiutu kulu wangjiu mathiutu spiritual celebration se lungcham maleng taliu khai kamibo-e. Jeng gasuniu, haikumbo gu ngidiga atudi khangkhat tudi wangjiu raleng aringting pikhai bibo. Marang pai madi kukhai bise, thank you ne, kamdao ne, I aphao chaga-e kachiubo se naliu lungchun ga pailulo. Haijeng gasuniu, nthainai, Catholic mi bam taladi, Seventh Day mi bam taladi, Good Samaritan mi bam taladi, or Independent Baptist maidung bam taladi, aliu wadi maning mao simakge. Aliu Liangmai nakamme. Haijeng gasuniu aliu Liangmai khat thiubo gu khatna khattu chalungsa ra wakamdi kamtad dulo kachiu siniu pai dinkhai nibo-e. Yo! Aliu haise kale tamibo saisuijiu, nagu lethak saisuijiu, nagu administrator tamilo. Ora, naky phiu bammi sai, naky phiu saisui nagu administrator tam bam sulo. Chiudi, nang chaphiu tam bam tadi, pamai thiu bam tadi, niumai thiu bam tadi, abonmai thiu bam tadi, thiumai thiu bam tadi, juinamai thiu bam tadi, kalengtamai thiu bam tadi, or mareimai thiu bam tadi, sise Liangmai gu jurisdiction hangga bambo-e. Chiujiu pagu pagu nalang, pagu pagu gap haise, nthainai, anahpui gu dukan ga gumla sijiu bamme. Liu tiu khailo. Hum chang humbo-e. Hai tiutao mara blessing dao rabo-e. Tiutao ma wa blessing daola. Tangla sai aki ga khai hungkhang la. Karai ga di chamai laniu volunteer tu kulo ne ye suan ra hungkhang ya. Wibo gumla sibam gase, pakum majin re, nagu top singkhai bamme, palungga palin tam tam bamme, sikum gajiu aliu lungcham rabo-e. Siniu, Catholic maitu Baptist mai ngaoliu dulo. Baptist maidungtu Catholic mai ngaoliu dulo. Aliura Liangmai kamme, khatna ka kakungbora, saomakjiu bamra kachiu sinthai nagu disan lulo. Chiujiu aliu nthainai centenary celebration mania bam kumma, aliugu Jubilee or Platinum Jubilee mania radi keng bamme. Siniu aliugu church member thiukhai maidungtu base thiulujiu aliu haikumbo gu celebration gasu agu church member thiu mak, akime thiu si mak, apao-e thiu si mak, ape-e thiu si mak, chiujiu mathiu luniu aliu maniara kamsui makde. Yo nana mai siak bam taliudi Christian thiupad lujiu backslide kamme. Mai khangkhatniu Christian thiupad lujiu para church lungsu tuhoi tang ni khangsa, sinapiu church lungsu tuhoi tang chabam gu history tu base thiulujiu nagu Golden Jubilee, Centenary or Platinum haikum hina si siga base thiurabo-e kachiu si nikhoi i declare kambo thainai. Dekamlo sai, siga kam maksai nagu spiritual life se tadsoi mirabo-e. Chiudi na souvenir ga written document ra sinapiu simnai meng pa testimony pikhai, sina Christian thiukhai chiudi para church lungsu lu mak chiujiu pagu individual life tamibo chiubo sira souvenir ga raokhai sui-e. Chiudi nagu spiritual foundation ra church ga base thiu kamrabo-e. Haisi tad maksai chakhui rabo-e, hai tad maksai Tingwang ladjan bamme kachiu niu silo kachiu di tao khaine. Haichiujiu aliu hairon di maji makde, microphone khaibose. Atu aron rubam kumde, chiudi ira ex maide. Chiujiu aliu Liangmai gu history di si maksai blessing lutao si lakge kachiu si kasia bam mine. Siniu aliu Liangmai haise makhiang rilamra dinkhai se point thai zum rabo-e. Makhiang haise Liangkhoi gara makhiang ku-e, makikhoi ga sai makhel ku-e, thainai maomi sai makhan chiusu ku bamme. Siga aliu lungwang gara, aliu haise hamai, hana, hana, aliu chun di pa katang di hana chiudi mang kha di-e, Liangmai tai makge. Hamai thiujiu sibo ga aliu lungbo-e, makhiang gara. Chiujiu makhiang ga lungbo Naga community haise group keng bamme, sibo group ga ni chiulo sai, aliu tasiniu kaniu mai, chapuan kancham mai, lulu kancham maitu, tanimai, tanimia, chiujiu Naga community ga di kathubo gu Naga family haise tanimai-e, sigadi aliu Liangmai bamme kachiu naliu silulo. Sigasuniu, makhiang gu migration gasu palanjiu, makuilong di lungweb se, aliu hamai thiujiu lungweb sanu, Liangmai thiujiu, Maromai thiujiu, Zemai thiujiu, Npuimai thiujiu, Thanganmai, Marammai, Kharamai thiujiu lungweb makge kachiu di silo. Chiujiu makhel ga hamai thiujiu makuilong diga lungweb de. Siga namphak palai matingga, dechiusai makuilong digu migration gasuniu, hamai gu family ga, Zemai di paimane, Marom di paimane, Liang di paimane, Npuimai di paimane, Kharamai di paimane, Thanganmaidung nai Maram mira, siga ngut gasu pake lang chiu ta hanglang takhai mide. Chiujiu hamai gara paliu siniu hamai tribe se tuhoi chinia bamme. Haisi di mangai dulo. Liangmai, Zemai, Rongmai, Npuimai, Maram, Thangal, Maram, chinia haisi bamme. Chiujiu tuhoi aliu haiga Liangmai di aliu khat thiujiu kabambo siniu, aliu makuilong di migration ga pepai padung aliu pailujiu tiura sara habingga khaitu chari thiujiu chari wang mibo-e. Chiujiu chari wang mibo sai suijiu, chiu thiu chari pai mine. Chiujiu hamai gu nchuk thoibo, nchuk thoibo, makhurong khuga nchuk thui sumai chiu kumne makhurong khuga nchuk thoibo haise hamai jengga kambo-e. Zeliangrong ga jeng kam makge, hamai jengga kambo-e. Dekamlo sai, sibo wan-ga hamai ha, Zeliangrong ha-e. Chiujiu nchuk thoibo haise 1934 April tarik 1 nai, Keisamthong Imphal ga chuk thoibo-e. Simakge, sira movement-e. Tamenglong ga Liangmai piu kyga, Tamenglong ga chuk thoide. Sigara hamai jeng ga chuk thoibo de. 1934 April tarik 1 nai. Chiujiu, situ kanlubo sai, siga Tanggan piu di wangbo, Maram piu di wang-e. Chiujiu hamai jeng ga sise chuk thoide. Chiu palanjiu, aliu alam lung kaliang khai maidungse, aliura aruang kadiang makumjiu lukhaide. Chiubo saisuijiu aliu alam aruang kadiang maidungse, aliu greater unit, greater body, haisi taliu maksak sai chiujiu 1947 kum February tarik 19 nai, 1947 February tarik 15 nai, Keisamthong Imphal ga Zeliangrong taliu padle. Chiujiu Zeliangrong haise, Zeliangrong is not a tribe. It is the name of a society represented by the Liangmai, Zemai, Rongmai, Puimai, four tribe. Haisi masan sia bambo-e. Paliu gu resolution number 2 ga haisi bamme. Siu copy akhuga di piwang khai bamme. Siniu Zeliangrong haisira aliu gu family gu greater unit le kam masangniu aliu tribe makge kachiubo si naliu masan sia sira. Chiudi aliu lungmaojiu tribe standard khaibo-e kachiura mangai midulo. Chiujiu kumbo gu wang kami ping gasu naliu racham si masan sia step by step Tingwang khuga jong wang maksai Tingwang thoikhai lakge kachiu bammi saisui-e, naliu khuga dinkhaibo-e. Ainiu dinkibo tingga, kasingrai mai, iniu di atiu di maksai suirabo chiubo, kasingrai mai khuga wakam di blessing wang lakge. Sakum sakum mai, iniu din bam ladkeng haisiniu pathao-e. Haisi lung madao lakge. Agu step si tuhoi akatai madao lakge chiu palungchun khai ngara mao makge. Tingwang gu blessing wara tuhoi bam mine kachiu si naliu khuga witness khuga dane. Chiujiu aliu Zeliangrong haisitu greater unit, union khat thiuga aliu sitajiu aliu lungmine. Chiu saisui Naga government ga Zeliangrong chiubo gu jeng gasu aliu mathiutu Naga government ga gazette ga ngkhai mine. Chiusai Zeliangrong, Zeliangrong tai mine. Chiudi no British gu government gara di chiuba aliu Zemai nai Liangmai tu kacha Naga chiuboga British government gu gazette ga ngkhai mine. Sigasuniu Maruangmai nai Npuimai tu Kabui chiubo gu British gu gazette ga ngkhai mine. Siniu Kabui haisitu di Maruangmai di pagu chiudi sui makge. Npuimai di pagu chiu siniu khangnia janse combine thiujiu ngao lukhai mibo-e British kingniu. Chiujiu aliu Zemai nai Liangmai tura kacha Naga kachiu ga ngkhai mine. Chiujiu achiu bammi se aliu zan mao mibo saisuijiu aliu wakui dalu makse aliu zan kam maji raleng changam kengjiu kasi ngao mana kam wang mine. Chiujiu India government ga Liangmai-e chiubo se masan sia kupad se 2012 ga pamibo de. Haibo gu matter ga aliu gu MP kamkhaibo Manicharena natu mangai sui makge. Pa MP khanglu gasu hai kamkhaibo chiu mangai dulo. Chiudi order ra Thangso Bate gu tingga order bang-e. Nkiujiu palung lam changam kam haise aliu gu LNC gu president thiu bambo, si district maitu mangai sui makge. Paniu people convention tiangga kamlujiu iri sigasu sibo gu power gasu pa hapaibo-e. Chiujiu haibo lamga jat maiphui piungtu di mangai sui makge, maiphui paniu mai. Akinami pan ran piu-e, asai ribo-e. Pa siniu di sara NSCN-K ga vice chairman pa thiubo siwan ga. Chiujiu siwan ga paliu gu chairman se daolaga patu in charge pibo. In charge pi tingga aliu alam wangbo tingga chiulo sai, nang haiga intervene thiusulo, nagu council ga, nagu meeting ga nang decide lusulo chiujiu LNC gu president through gasuniu chiu kam chiu pa decide lukhai na khat tim liukhai ma tamibo-e. Haijeng suniu, Liangmai tu India government niu pagu gazette ga nguiboga mangai su makge patu di. Dinlanjiu aliu LNC gu president haise chiujiu forward kam khurai bam makge. GPRN nadi explanation call kambo de. Sibo gu explanation call kam laise i si bam khai. Aliu majang changam tadsa si. Mera me ma. Eke lungga na, na ko, tu question kambo de. Panda kum sai mane. Ko phena kam kam ne. Zeliangrong nang compound sui makge. Hai kam kali suma. Chiujiu dinne. Yo. Chiudano. Dekamjiu Nagaland government niu Zeliang chiu tadmi, aliu Zeliang chiu, chiujiu Nagaland government, Nagaland ga bambo Zeliangmai nai, Liangmai nai, Zemi paliu ron kam marong nulu pailu. Dekamjiu naliu si sui bamlo, aliu haise aliu zan masan kam war kamjiu sui maklo, haise chara masuangga maji makang khuilu tu question ka mali ta. Ai sara, wi ra ra kamsulo chiu likhai lam de. Phuilo. Nagu leadership ga nang de atung khai bamlo. Nagu leadership ga naram naleng nang di kam bamlo. Kam kamibo ngam kalu mangai dulo. Sigasuniu Naga government ga thoira, ndana Zeliangrong, Zeliangrong masi Naga government ga tuhoira, Liangmai, Zemai, Rongmai, Puimai. Naga gu gazette ga di Zeliangrong tadtajiu sise government haise 2018 ga palan bamde. Chiujiu aliu, pasubo changi luksa changa kawang kamibo gu 10 years lungga progress phuilo. Haigase, LMBN mangai si makde. Haigase atu mangai si makde. Haigase Doctor Wuniu tu mangai si makde. Haigase Marising aliu gu siaka Marising tu mangai si makde. Haigase karaibo chawang tu mangai si makde. Haiga dithim tu palung ga pin thiujiu takhalan bam kade. Siniu kum changam kam ga parel lu kubo gu kam haise tu aliu history phuilu aliu. Simai pa tu phuilu successful life ga lungwai raleng aliu step haise. Kamjiga tara kanra de. Haisi history aliu si madu lakse. Chiujiu tuhoi aliu thainai i Christian mai ye chiujiu point khailo Christian mai ye chiujiu bami hai di point tu khangda khang khang. Naliu youth maidungse, naliu youth maidung tu naliu tu Tingwang na sia. Christian ni atu kan kau. Oh, Saliang phuire, saira, Sumi phuire, saira Nangka phuire, chiuga phuisa ni Christian mai tu kung mak keng mak milo. Happy mai pasan sia wame. Ira Christian mai, mi Liangmai, celebration wane chiujiu naliu wang keng mak me. Chiudi, Tingwang niu naliutu Christian mai chiubo zan title pi makge. Danai, British government niu, India government niu aliutu kachanaga ku kumme. Tingwang niu aliutu, oh, wi Ranghai mapui, oh, wi Randai mapui, wi Tamenglong pui, oh, Liangpui kusan Christian mapui chiura ku makge no. Naliu haisi wi silo. Dekamjiu Tingwang lungsa lui wangboga nang sibo gu pui gan tad tan makge. Membership enrollment tu gu ha-e. Nang gu salvation assurance gu ha-e. Siniu aliu Liangmai tadma mi de ga tadma miba. Oh, IAS pikhailo chiujiu khai. IAS leng di khai khai sia. Chaphung ping kaping kumme. Pingpad rabo chiura promise kam. Tida si pingpad rabo Tingwang suikhai mane. Aliu gu centenary ma IAS khat para 1 lakhs citation, akhai wajiu ga pikhaira promise kam mo. Tidi kha mangiu premier paibo sira yachun wi chang wi bamme. Siniu thainai ra naliu kuang kam sanlo pikhai nai kachiu promise bam mine. Sisira nagu salvation assurance kamlo chiude. Siniu natu Christian maleng lukhai mak bam chiudi, atu thoi khailo, arrest sikhailo, lungkhai khailo, napaky mi thiu mak chiu pira. Chiu makbo, i binong piu thiu ga chiu pira, kuan, agu kuan kum ni khai kha mak chiu mak ma. Pa na sa si pa kuan thiu-e chiubo. Sikumjiu, Tingwang haise napiu thiu misai, nang Tingwang nang napuan thiu lakma? Hamibo nahpiu tu, piu niu papuan thiubo se maisuang kahao lang hamibo. Sikumjiu, nthainai napuan thiu nai Tingwang khon bamme. Nazan niu Roman kamilo. I di haibo thoidam laine kathiu niu Roman kamlo. Siniu British maidungniu, India niu, Naga government niu aliutu Liangmai-e chiu simak aliu lunglung chia mane. Passover changi lusai Liangmai-e kathiu si sigu application khangga tuhoira. Government, India government di, Naga government silu tuhoi Liangmai-e chiujiu aliu. Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Tingwang thoikhai thiu milo. Haisi-e naliu first step se. Chiujiu, tuhoi aliu youth maidung, phone ga satanic power bamme kathiura naliu mangai dulo. Naliu phone thiupiu tingga, Christian maidung nangwai tang karabo gu bar line khai bamme. Sibo line gana tadking wasai naliu sira Satan mai mibo-e. Tadking wadu talo. Nthainai aliu maipui maidung, rakang don jiasu panah du zon taliang, Satan khua zon kami ma phui bamme, kaphui bamme. Those who have sold their children to the Satan, they are in this congregation. See, all we are Christian, but we have sold our children to the Satan for money. Then we are celebrating celebration. Satan are happy because you are coming here as his agent. Ning dalo. Siniu, tuhoi naliu maipui mapiu ningkhailo. Set, rakang donjiang gasuniu panah madu zon kami mai de chiu lungbamlo. Panah maduan jiang suniu palung chariu rabo-e. Panah maduan jiang sun chun kiu lak rabo-e. Panah maduan jiang bam matui lung kiu rabo-e. Oh, mana ra thiu, ana ra thiujiu patu karebo se, rebo se, rebo se, rebo se bamlo. Sikumbo puipiu maidung se paliu nahmaitu Satan khuga zon khai mibo-e. Dekamlo sai Satan niu thenluniu patu kam mibo. Haise aliu matharai. Siniu naleng withubo kalin haisira Tingwang gu thoidam, Tingwang tu lungsa khaira nanah-e. Siniu rakang tu suang nanah tu nakungjiu mathan lulo. Siniu government gu gazetted officer maidung, government employee maidung, sakum sakum mai Chawang Saul gu step ga tangwi rami bamme. Siniu nang government gu employee khat thiulura, nanah tu nagu grade ga, in any field you can do. Nang any field ga nagu grade ga kancham madu maku pailung sa, nang ngamkam ga Tingwang sukhaibo kathiu silulo. Chiudi no, nagu grade ga wangra mai khat pai maksai, nang sise tu Tingwang sui makge kathiu silulo. Nang wang ne. Haise din maksai thoidam khai si lakge kathiubo gu assignment wang misai din mak mano. Achun mani makde. Sigasuniu, aliu Liangmai society haise patao siakbora biblical power niu rule thiu hangga aliu lungrabo de. Chiudi no, we are living under the ruling power of money power. Rakang gu pumtan niu rule thiubo pumtan hangga aliu lungbamme. Haise aliu masan sa Tingwang sui makge. Siniu, nthainai aliu political field ga bammaidung tudi rakang niu rule thiu mine. CSO ga kabammaidi rakang niu rule thiu mine. Village authority thiu rakang niu rule thiu mine. Siniu aliu gu society se kamaji tu pa rakang niu rule thiu miga tuhoi tanpad lulo. Siniu wangkinbo gu, MP gu election gara, naliu rakang tu khuwang pitalo, rakang tu lutalo, Tingwang khat tu sui makge. Bible niu dinbo agu Bible niu, naliu gu Bible din mara agu Bible din-e. Agu Bible niu hai kam masan sia, incantation niu sukpaibo ira, patu mangai mara na chiu, kai mata thinpi bamde. Siniu, thainai first stepping, nang centenary celebration gu thoidam lutao ni sai. Rakang maitu gus pi bribery gu rakang si nang mara kiura nalungchun padtalo. Paisai Tingwang gu ladjan kiga bamme. Paisai, Tingwang niu, nang rakang niu ntu rule thiumi sasui, nana du Satan thinlu ntu re su tingga nang namiu dui padrabo-e kathiu mangai tulo. Chiujiu niu tuhoi haikumbo gu politician maidung, CSOs maidung, village leadership luba maidung, rakang niu rule thiuga aliu gu society ga pi kamkhai talo. Thainai gadu rakang sileng pipad talo, sigasu aliu public tu khoi talo. Tingwang niu haisi kam mibo-e. Nang siga tadton pa mar blessing do lakge, thainai gu blessing se. Natu, nang Tingwang tu ri bamsui, nana natu ribra nagu assignment thiurabo-e. Chiujiu aliu, haikumbo gu haise, Aliu Christian maidung phui mui phui lukhai. Sigasu tuhoira aliu Tingwang khuga kungkhai. Pastor maidung, church leader maidung, blind leadership bamme. Pachun maning kambo leadership dung bamme. Haijeng gasuniu aliu chun maning ga tadtajiu aliu hiupuina jiu changam kana lengdi maning khe. Chiujiu aliu tuhoira naliu si phuipad lujiu Tingwang khuga rabo step se dinloi mane. Chiusiniu aliu tuhoi mai mathiu sucham ne. Sucham lujiu dejiu, dilo lungsa dibo katiubo se aliu mathiu thiu cham ne. Choir maidungniu li thiu ne, mathiu ta chiujiu aliu miatung ira Tingwang tu thonkiujiu alungchun sing gasu Tingwang tu pa nang nai Tingwang akatjiu close relationship. You have to be build up your close relationship to God haise aliu kamlu khe. Chiusai sibo wan-ga aliu gu pledge card haise di volunteer maidung di zan nung khaira bamsai, bamkhai sai zan khai bilo. Chiujiu aliu minister maidung di haibo lui thiu tingga pagu gam khailujiu aliu ladrin thiulujiu Tingwang gu thoidam khaibo di tangkum ne. Chiujiu sigu program chiujiu kaloibo tindi Tingwang raleng kam misune. Choir maidung. Mathiu suchap. Sira aliu mai hina Tingwang masuangga ladrian thiura leng aliu lungchun kadin lukhe. Chiujiu masanbo charao paguang gu ladrian haise aliu gu planning chairman Reverend Widam niu kingkhai sune. Haichiujiu aliu gu ES niu New Testament portion kingkhai sune. Iniu sai key verse akham le pairabo gu ladkeng si kingkhai ne. Chiulusai aliu gu ladrian haise iniu singku ladse kingpad khaine. Naliu lungchun singga di makum lulo. Chiusai mathiu thiubo gu ladkeng haigase, scripture reading kapa kinia niu jujiu naliu chiujiu kinrabo ne. Chiujiu hai tadkiu loi gapsai, ladrian thiukhai kamibo kumjiu, I di Arapiu namasuangga amuan phungwang-e, Nahpiu Khrista cross jai siniu tukhi masan khailo. Dainara Bible niu mawang mahangga I nangam kamjiu nabang khat thiujiu lungmine kachiu full surrender thiululo. Chiulujiu ladrian ga chapkhai kamibo gu ladkeng se I haiga chap mathiu kan rabo-e. Haibo gu blessing ra akiga, anao khuga, anah khuga, atanaga khuga, haisira pi wangtang khailo kachiuse aliu khengkhe. Tuhoi chalad khat aliu dintao maksai daola khai bamme. Land encroachment kakam maidung, charam kaga maidung, naliu lungchun kalilo chiujiu Tingwang niu piwangbo bambo-e. Siniu, ndanai napao napenniu ramtan pikhaibo, mai tatu dangkhaibo, masan sia kaga, arammai adi chiu bam maidung si nthainai naliu lungchun lilulo. Namdamai karai, ncham lujiu, ncham kawiboga, deserted land, or unoccupied land sinse, boundary hinase, neighboring village maidung niu ncham lu kamlulo. Tatu chara tadse Tingwang sui makge. Siniu haise dinmak daolakbo ladkeng se tuhoi wangmiu saisuijiu naliu khuga dintao khai lane. Sai tuhoira ladrian gu se aliu tadkum raleng kamkhe. Iniu singku chamse kingkiu khaine. Centenary ladrian singku cham. Aliu Liangmai khuga kui cham wangtang khailubo sai, takum hai, takum 100 Christian thiujiu lungkhang mibo gu chakin nge haise, chakeng hiu 16, takum 2023 ga, Liangnang mathiuniu Rapiu masuangga chunjuan lu mania arung bamme. Tingwang lungsiat haira malan thiu makge. Patu jonlongmaitu gukhai bine. Pagu thoidamtu mai hina leng ncham, patu thoidamtu mai hina leng cham lulo. Rapiu niu kungkhai bibo nai thoidam khaibotu paria chaksi makjiu pakhugasu aliuniu roimeng tadkhai mide. Chiudi nthainaira mai hinaniu pakhuga malan wanglande. Aliu mangmeng hina kuakhaijiu khinrang pithiu khaira Tingwang masuangga lungchun sing lamsu makhum kiujiu kakheng thiu-e. Lungsu lanbo chakin hinaga donwijiu hiuna nai mipumga lungbam miraleng aliuniu tadrabo npui siukhai jukhailo. Liangmai hina paron ronna lungchang phunglu chamchangjiu kuicham gu majiboga Christian thiujiu lungkhaira Papiu Tingwang panah khinrang thiubo lutao lanra singku cham. Liangmaitu khinrang thiubo jat thiujiu lungraleng pikhai mibo lunlungse lungtao lanjiu lungkhaine. Haileng chawang thiuramai, kasi kangaomai, wa maning pipangmai, khatdi pachun puak kawimai kengjiu lungpad khailo. Mathiu. Khakhat lamsijiu lungra singku cham. Liangna hina khakhattu lungsajiu, khakhat leng manang khai sijiu, khatdi khakhat chariu phung kha khai sijiu, chuncham ladchamjiu lungkhaine. Thaileng Rapiu gu lungsasibo lungchunse aliu kaga pibam khailo. Mathiu. Christian cheng majiboga lungkhai lura, singku cham. Christian chengtu lui makbo lunlung, chamchang makbo, maji makbo, ladbamga taphani maniu dibo, tiusang maniu lu kam kabuabo, makha agabo, mainao maina kiukiubo, kadih charam agabo ngamkambo, chamao chamin padbo, khatdi lungchun masan makbo ngam hinatu atungjiu lune. Thaileng Christian khat thiubo gu lungchun nchang majibose Liangmai Christian ga pibam khailo. Mathiu. Nchambo lunlungga lungkhaira, singku cham. Kadampao Tingwang masuangga, lungsingkhiumai, nai lunglangmai, kami magin, ginriu nang, nai papui piu huna, lapuimai nai lapiumai, tanpaomai nai tanpemai, khatdi kasi kangaomai nai pachun puak thiusi makmai, katan kahumai nai suan tanumaitu lutan pad makjiu, nchamjiu lukhai-e. Haikumjiu Liangmai kaga mathiutu chamaina khat thiubo lunlung kawitu pijiu lutao machamjiu lungkhaine. Thaileng khat khat ren jai sibo nai khat khattu aliu sibo lunlung kawi pikhailo. Mathiu. Rapiu kinni leng lungkhaira khatdi thinpiura, thinpiu khaira, singku cham. Liangram ga lungpadbo, chakai chakik, npui npiu, kasi kangao, katheng kadi, maidiu maida, khaorui khaoring, ki chalu, chakhiu chalan, tasing tatu, chakhai charui, chaban piubon, tadui chami, khatdi haikumbo hinaniu Rapiu kinni leng thinpiu khaine. Haileng Liangram ga, chakhum chari, chathiu chari, charare kasa, tadui chami pungpadbo, chamao chamin padbo, khatdi wa kasa masung padjiu kam chunbose piwang khai tulo. Mathiu. Kawicham lutao lu paoron khaira, singku cham. Liangmai chalun kalung niu kawichamtu majai lujiu, kawicham lutao lu makmai khuga paokhai ne. Kadihpiri pakhiangnaga, haileng chapin hinaga, hiupuina niu lon sukhaibose Liangnaga piwang khai bamlo. Mathiu. Aliu, Amen. Aliu maina makhum kiukhai. Tingwang masuangga, Tingwang malingga chapjiu kabambo, ordained minister, licensed minister masuangga, aliu mathiu wakhai bamme. Nangniu lung kabambo karingting lamga nachun pase thiupad lulo. Tuhoi nagu juringbo bamse phiu masan pad lulo. Tingwang I haiga bamme, I namasuangga ladrian thiukhai mine, atu nang kukhaijiu agu ladrian ga tad khuang luraleng nang suikhai khailo, lukhai khailo. Haichiujiu ladrian khat kamiuse aliu nagu tingkam sung khonjiu Christian kui thiuniu lungne. Centenary gu blessing se haibo gu wan-ga I luktao lujiu nagu lamchap thiu raleng natu mathan khailo kachiujiu mathiu aliu khonpad kheng thiukhai. Chiujiu ordained minister maidung didi, licensed minister maidung mathiu aliu naliu leng thokhaine, kanambo gu benediction se Iniu pikhaine, mathiu kheng thiukhai. Hallelujah, hallelujah, lungsasibo ngamkam kamba Rapiu Tingwang. Nthainai, haikumbo tingmik pawan kui pikhai leng jang tu thon kiu-e. Suanjiu bambo nabang piu atudi Liangmai singku khat thiujiu, namai maidungtu nagu lamchap thiura pikhai leng jang sura piu natu thon kiu. Nazan gasu jandin thiukhai kamibo jandin haise nangniu lukhaibo thiumilo. Haichiulujiu Rapiu Tingwang, nangniu chalungsa khaijiu katin thiuse thiu tanglura, nangniu atu thinpikhai raleng katin thiu bamme. Haichiujiu nagu kungwangga aliutu pi ngutkhaijiu, nang ngam kamkhaibo thiumilo. Haichiujiu nagu kendi leng aliu tatin thiulu khailo. Suanjiu bambo nang di nagu suan siniu nangniu atu thinpikhai. Thainai centenary gu pledge haise nagu kamkhai. Nangniu aliutu tukhaibo thiumilo. Nangniu aliu khuga tatin khai thiumilo. Haichiujiu nangniu chalungsa khai thiujiu lutao lujiu Liangmai Christian Centenary Celebration mania kalu gu blessing haise tamsen niga nasu aliu tingga aliu tana ga tukhai thiujiu. Matai kumjiu karumbo, kaden bampiu sa, maidung hina sira ngao palijiu Christian Liangmai, Manipur kadihga lungbo bambo linlung si thainai, aliuniu Passover changi khai kalobo sai thainai, tingkum 10jiu, Rapiu Tingwang nang lungsa khai mibo, haichiu chamai riak kengkhang bambo, chakiu chalan kengkhang bambo, ningting kasi kengkhang bambo, katheng kadi India kadihga, maksai Manipur kadihga, North East kadihga, maksai kadihpiri, kami naga Liangmai nahdung Manipur Liangmai nahdung Rapiu, wicham aliu pao. Liangmai Christian Centenary Celebration ga thoidam leng nijiu wangkhai bammai mathiutu Tingwang chamkengna chiujiu paokhai bamme. Madukhaibo padum 3 gu chalariang 20 gu ladkeng haise nang makumtao lulo. Phuilo, Iniu kamun ga chapjiu akham maganjiu bamme. Maikhai kumbo niu akhuan chiulujiu akham lekhai sai, Iniu kalunglam ngailujiu patu malong tiune, khatdi paniu atu malong tiune. Kenpad kamibo Tingwang gu chamkeng haisi-e. Saokum saokum mai, pachang paling Rapiu Khrista ngarabo npui palungga lekhai kami masi pasan wi-e. Tad kamibo karingting gu nuan na patu bangmai bammi sira paphao sai. Haijeng gasu, tuhoi aliu gu closing program tadkiu mak masuangga nachap bamsi nang kam masan lulo. Tingwang I haiga bamme, Rapiu Khrista I natu ku-e, nahiuna khuang khailo. Iniu natu malong lukhaine, nangniu natu malong lukhailo, I nagu juring malu talujiu namai thiuga thainai centenary gasu I lung adungjiu kiunaga mipumga nagu lanchap thiura yaga chap bamme kachiusi nagu juring lukhailo. Kadam mapao Tingwang, kadihram naga, Naga mai gu nation hangga, Liangmai tudi jat khat thiujiu padi param bamjiu lungraleng, khatdi pakai pakiu bam lungraleng pikhai bai jang tu thon kiu-e. Lungkhang kamibo karingtingga, aliu pao-peh kinlamsu, aliu kinlamsu niu, nachun maning kamakbo, nagu masanbo charao niu atu mangam kam kami maura thainai masuangga aliu phungwade. Rapiu, chalungsajiu hamibo nahpiutu papiu niu chunwijiu lukhaibo kum aliu gu maomai sina luthu khai khelo. Chiulujiu centenary changibo gu blessing thoidam, chalam haise, mai khangkhat, khangkhat, khangkhat khuga, nagu chun masai sujiu pi niatu kulo si wangtang khat kamlo kachiu si rathiujiu nakhuga khaine. Chiujiu, papum papum nang nakhuga mangiu khai kiujiu, tangwai khat kamibo haisitu nang kalan mitulo. Para thoi lukhai khailo, pagu lungni lukhai khailo, nangniu patu mathan khaibo thiumilo. Chiujiu, thainai, ordained minister maidung, licentiate minister maidung, aliugu ministry leng, namgu ministry leng, CSO gu ministry leng, political ministry leng, khatdi aliugu community leng, nang malingga chapjiu thoikhai kami thoidam haisira, Rapiu tao nang luksu khailujiu pawan saisui nang thoikhaibo si pi wangtang khaibo thiumilo. Haichiujiu aliuniu namasuangga ladriat chamse kariu phungwai khai mine, haisidi nang lukhai khailo. Haibo lukhai lujiu pawan saisuijiu nangniu taliu khai maksa padon padon thiujiu chakanina Rapiu Khrista wangkum lai makthingna aliu gospel gu rule hangga gospel niu mui aliutu thinpiuga lunglujiu nakindi leng lungkhai ngamra nangniu aliugu ladriat saisui nakhuga thoidam khai kami si pi wangtang khaira Nahpiu Khrista jeng gasu detin thiumilo. Aliu tingnina wijiu tadpun lujiu thank you-e. Aliu ngamloi pad bam taliudi Rapiu Jesu Khrista gu lungsiat, Tingwang niu lungsa khaibo, khatdi Hiupuina masanniu maluang khaibose, ting kadih kabam thinna, Rapiu wang kumlai mak thinna, Liangna khuga pibam khailo. Kadam mapao khuga, aliu rathoi nai, aliugu ladriat nai, aliu pumkam khaijiu, Rapiu Jesu Khrista kum skengbo-e. Amen. Mathiu ta kum khailo. Mathiutu Tingwang niu lungsa khaibo, kungkhaibo thiumilo. Thot kide, mathiu haise, aben jalam, moilam taobo mai khatniu khattu thainai thoidam lu taobo gu salam thiukhailo, handshake thiukhailo, chanuibo gu khangthiu haise khatniu khattu salam thiumui thiukhailo chiujiu request thiukhai-e. Thonne aliu Liangmai di chang di sumine charana thoikhai bo-e. Maigu tingga tami rabo-e, chagan sia tingga tami rabo-e. Thainai maichun kuibo khatna kangga patom maning makjiu, chapot mania kaikiu di khong pi aliu khuga, sironna ma chamaina khat tang kaikiu di chiujiu khong pi-e. Sao nabo se mai sida daolui chiujiu khongjiu papui nai pitu pikhai binine. Siniu mathiutu pisi lenkhai-e, chamaina daobam tadi alam khong khailo, chapot mania kaikiubo, nagu kamakbo pot daobam saira alam khongjiu sinkhailo chiujiu mathiutu kalanjiu pikhai-e. Tuhoi, ura second kiu tron mirabo-e.